Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Bigbigat, agsuksukdalka manen iti salamagi. Makapangpanganak ngarud iti salamagi. Dimo kuna nga aginawka manen, baket. Nagbassit pay laeng dayta saksaklutem. Ken dandani di pay makataray dayta kibkibinam, aginawka manen. Basolko kadi? Sika met ngamin. Naglaingka nga agputot. Sa pay nakasadsadutka no trabaho ti pagsasaritaan. Suronkon. Kasano pay itan? Kasla bayyek ti ubbing iti balay. Dida pay met ngarud mabalin nga ibaon. Arigda dida pay napusot. Baonen ti ibagbagam. Nagkas-angen ti kastoy. Agdidi iti bote ti maysa, agdidi met kenka ti maysa. Kasano dayta? Kasano? Ket nasurok laeng a makatawen ti ubing ket agadin. Ngem ita, agtangadka manen iti salamagi. Diaske ketdi. Addaka ditoy a mangil-ilot iti kawitan ti gayyemmo. Idinto ta ubban ni baketmo ti anakyo nga adda awitna a linabaan. Saanko met nga ammo ti akinkukua dagiti linabaanna. Ay, saan a rason ti nanakman dayta. No koma met tulongam ta kaasi met. Ita laeng met nga awan trabahok, aginanaak met a. Trabaho la a kanayon. Na, ay, saan a nasayaat a rason dayta. Adda aya met day off ni baketmo a kas asawam? Dimo pay paginanaen met. Ag-day off aya met ti agtagibalay? Dayta ngarud ket, diyo la ammo ti rigat ti agtagibalay. Ti agtagibalay, agyan laeng iti balay, nanang. Adu ti trabaho ti agtagibalay. Nangruna no adda ubing nga isamsamirana ti trabahona. Ay, dika ket mapan tulongan diay asawam. Kalpasan ti pallok, inta man ketdi idiay papanak nga inuman. Adu ti chicks idiay kay. Ah, chicks kunam? Wen. Uy, nagmayato nga makakitata iti chicks. Sapay koma ngarud ta mangabakta iti pallok tapno adda pagpasikatta kadagiti babbalasang idiay inuman. Kasano ngay no maabakta, pare? Dimo ngamin ibagbaga a maabakta, a. Ala, inta ngaruden. Wenno saan, unaenta idiay ayan ti babbalasang. Amangan no maabak pay la ketdi ti kakaisuna a sueldota. Ala, ibatita pay ti manokta, ta inta pay iti ibagbagak a papananta. Maymayat pay. Imbes a manok ti iluten, mapanta laengen idiay. Dinsa met Gino ti kadua ni Henry a pimmanaw? Diak man ammo iti daydiay nga anakmo. Ay, dina ket napan tinulongan ti asawana. Nagbabassit pay laeng dagiti annakda. Kaasi met nga agawir ken agtagibalay. Asitgan ngamin ni Carmina. Nagbassit pay laeng ti anakna, agsikog manen. Ket ania ngay ngarud no isu ti pannakaparsuada ti asitgan? Saan a bali koma a no saan a kasdiay ni Henry. Sadut, sabali ti paglainganna. Nagpintaskan, adingko. Ania kadi ti naganmo? Siak ni Carol. Nabiit pay gayam daytoy nga inuman ditoy. Medyo nabayag metten, Manong. Ita laeng sa met nga immayka ditoy. Wen ngarud, ngem kanayonenminton ti umay ditoy, ading. Imbag no saan nga agunget ti asawam no kanayonkayo ditoy. Ay, awan asawak, ading. Ah, iti dayta a kinataer ken taktakderyo, awan pay asawayo, Manong? Diak mamati. Agpayso ti ibagbagak. Uray agkuripaspas amin a taraken ti karruba. Ha? Agpayso ti ibagbagak, ading. Itimplaam man met diay maysa iti gatasna ta madama nga agdiddi ditoy bassit. Nakaturog sa met ta bassit. Sika na ti mangtimpla. Makaturturogak. Saan pay a narnekan. No ikkatek ti dedena, sigurado a mariing ket agsangit met. Ania ket ti kastoyen aya? Uray met maturog ti tao, kapilitan a bumangon no agriri ti ubing. Ket ania ngay ngarud? Bay-am ketdin nga agsangsangit iti bisin. Sinalbag ket ti kastoyen. Inta man ket agpalpaliw a, pare. Mapanta idiay ayan dagiti babbalasang. Nay, kanayonem sa metten ti mangawis kaniak idiay, pare. Imbag idiay ta natalna ti panunot ken nabanglo dagiti babbalasang. Apay, saan a nabanglo idiay balayyo? No addaak idiay balay, saanko nga ammo no ania ti kuditek. Adda ubing nga agsangit, adda saan a nabanglo ti pay-odna, ta agat ubing a saan pay a nakadigos. Kasano ket pinagsasarunom met ti ubbing? Di pay nakuataraytay dadduma, adda manen. Naglaingto met nga agsikog ni Carmina. Ay, ngem napimpintas met ni Carmina ngem ni Carol. Ngem nabangbanglo met ni Carol. Oh? Ni Carmina ket pay-od ti ubing a di pay makadigos. Apay a daytoy laeng ti sueldom? Ammom met nga aggatgatas pay laeng dagiti ubbing. Salbag ketdi. Pakanem aminen ida iti napuy. Henry, manganda met a ngem sapulenda latta ti gatas ta ubbingda pay met. Nangruna iti rabii. No agkir-inda ket kayatda ti aggatas. Iyanaymon dayta, ta isu ti adda. Adda naggastosak iti sueldok. Ania pay ngay no di kasta? Kaasi ti ubbing no kastoy nga agkurang ti gatasda. No saan koma nga importante ket saanmo koma a gastoen ti kuartam. Apay koma nga iparitmo ket kuartak met. Nakitam kadi no simmangpeten ni Henry? Diak pay met napan dita balayda, lakay. Apay aya, kasla makapungtotka met? Ay, damagek man kenkuana. No pudno tay nadamagko nga adda pagluklukuanna a babai idiay inuman. Ah, ania ti kayatmo a sawen iti pagluklukuan? Adda kano babaina ti luko. Ania? Kakaasi diay asawana, mangsapul pay laeng iti nayonna. Ay, dayta ngarud ti pagrurodak. Ania pay laeng ti sapulenna ken ni Carmina? Nagsingpet met diay tao. Makilabada pay a idi maysa laeng ti anakna. Ngem ita, saanen, ta narigat met nga awirenna ti tallo nga ubbing nga agsasaruno. Hey, ti lukon aya. Inton kuan. Ay, mapang-urko no pudno ti nadamagko. Ni, Nana Glory, dakayo kadi dayta? Ha? Ay, asinoka itayen, Barok? Ah, siak ni Jess. Gayyemko ni Carmina a manugangyo. Ay, malagipko. Sika gayam tay maysa nga abay idi nagkasarda, saan kadi? Wen, nana. Ket, kumusta metten ni Carmina? Nabayag a saankami a nagkita. Ay na, kakaasi itan, Barok. Tallo a dagus ti annakna. Nagsaruno met ngamin ti panagsikogna. Tallo a dagus, nana? Ni, nagbiiten? Ti pasaray dina mapakadaan a. Ta maminsan la kano nga agsangaili, kalpasanna, aganak, agdiretso metten nga agsikog daydiay. Isu met la gayam a diakon makitkita, ta saan siguron a makaruar. Dayta ti pudno, Barok. Marigatan a mangawir kadagiti tallo a babassit nga annakna. Sige, bay-anyo, nana. Ta pasiarekto man. Mapanakto idiay balayda. Jess! Imbag man ta immaynak pinasiar ditoy nanumo a balaymi. Ni, apayen, friend? Narba met ti bagimon. Kasano? Ket nagsasaruno met ti panaganakko. Diak mapakadaan. Masikogak man gayamen. Dayta ti rigatna. Saanmo nga ammo no maaddaanka wenno saan pay. No mabalin, saanak pay koma nga agsikog. Nagrigat, friend. Uray koma met no nangato ti sueldo ni lakayko. Nagngina pay met ngarud ti gatas. Saanka a madanagan. Mabalinka a tulongan babaen iti DSWD. Adda tulong wenno ayuda a maalam manipud iti opisinami. Mabalin kadi, friend? Ala man ngarud. Daytoy kadi laeng manen ti maitedmo a sueldom? Ayan ti dadduma? Apay a sapulem? Adda met intedda a kas ayuda a para gatas dagiti ubbing. Ammo laengen no kanayon daydiay nga ayuda. Pangip-ipanam iti sueldom aya. Dinak man rengrengen, sika, Carmina. Agyamanka ketdi a, ta adda maitedko kenka. No kayatmo, sika ti agtagibalay ta siak met ti agtrabaho. Kitaek no kabaelam. Siak aya ti agpadede tapno siak ti pagawirem? Mabalinda metten nga agdede iti bote. Saanmo nga ipasa kaniak ti pagrebbengam. Sika ti agaw-awir, ta sika ti babai. Pagrebbengam dayta. Apay ngarud a dimo met aramiden ti pagrebbengam? Kurang ti it-itedmo a sueldom. Mabalin kadi ti umay pumasiar idiay balayyo? Awan balaymi ditoy. Boarding house ti paggigianak. Taga-Visayasak ngamin. Ha? Taga-Visayaska? Saan met a madlaw iti ayogmo? Wen a, ta nabayagakon ditoy Luzon. Nasursurok metten ti agsao iti pagsasaoyo. Tay damdamagek ngaruden. Mabalin kadi ti pumasiar? Urayek ti panagawidmo. Wenno saan, agpakadaka ta agawidka. Mabiit laeng ngarud, ha, ta agpambarak. Tapno palubosandak. O, sige ngarud, tapno makaawidtan iti boarding house mo. Rummuarka pay ngarud, tapno saan a makita ni boss. Ay, salbagka. Dika met agaw-awid idiay balayyon. Kanayonnaka a damagen ni baketmo. Kakaasi a madandanagan. Dinaka pay kano maawaganen. Agaliwaksayak pay met a. No agawidak, konsumision laeng idiay balay. Imbag idiay ayanko ita ta awan konsumision. Ragsak ti ayanko ita. Ngem kasano ti pamiliam? Adda met diay gayyemna a mangtulong kenkuana. Pinilim ti pagragsakam ngem ti pamiliam, pare? Ay, lumakayak a dagus no agyanak idiay balay. Saan kadi nga ammom no sadino ti pagtrabtrabahuan ni Henry, balasangko? Wen, Tatang, apay kadi? Ti nasayaat, inka kitaen. No makitam, ibagam nga agawid. Adda kano sabali a pagaw-awidanna. Kayatyo a sawen, adda babaina, Tatang? Dayta ti nadamagko. Ay na, saanko nga ipalubos dayta nga aramidna. Apay, ania koma aya ti adda iti daydiay a babai? Sinukatanna pay ti SIM card na. Diak maawagan. Wenno, in-block-nak ngatan, Tatang? Ala, ibagak ken ni nanangyo, ta umayna pay la kitaen dagiti ubbing, tapno mapanka idiay ayanna. Naki-live-in kan sa metten iti daydiay a lalaki. Nataer, saan kadi? No siak, ti kayatko ket tay makuna a baknang tapno agbiagak nga uray saanakon nga agtrabaho. Kabayatan nga awan pay ti makitak a baknang, aramatek daydiay a Henry. Tapno adda mangipaay kadagiti masapsapulko. Kayatmo a sawen, saanka a napudno kenkuana? Madlawko nga adda laeng kuartana no daytay agsueldo. Nababa ti sueldona. Kaawatan ngarud a no makakitaka iti ad-adu ti kuartana, isukatmo met laeng. Dika man kundidillaw, ta kastaka met. Kasapulan nga aramaten itan ti utek, ta narigaten ti panagbiag. Apay a nakaumayka ditoy asideg ti opisinami? Dika la mabain iti kasta nga itsuram. Pangaasim ta agawidkan idiay balay. Kaasi dagiti annakta. Pasensiakan no naumaakon kenka. Agkonsumisionak laeng no idiay balay ti ayanko. Dinakami kadin kayat kadagiti annakmo? Agawidkan. Ta agawidakto no makalagipak. Kaano dayta a panagawidmo? Pangaasim, ta didakam koma met baybay-an kadagiti annakta. Darasem ketdi ti pumanaw ditoy. Kababain no adda makakita kenka ditoy. Ikabainnak kadi? Dinak kadi ay-ayaten? Dimo pay met ammo nga asikasuen ta bagim. Kitaem man dayta itsuram. Ala, agawidkan. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naanus ken nasingpet ni Carmina idinto ta ni Henry nga asawana ket sadut. Asitgan la unay ti panagsikog ni Carmina, isu a naipamaysa ti panangasikasona kadagiti tallo a babassit pay nga annakda. Iti sabali a bangir, idi nakakita ni Henry iti maysa a waitress, naki-live-in daytoy iti nasao a waitress. Iti maysa nga aldaw, nagpakpakaasi ni Carmina ken ni Henry a dina koma ida panawan kadagiti annakda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Darsem ketdi ti pumanaw ditoy. Kababain no adda makakita kenka ditoy. Ikabainnak kadi? Dinak kadin ay-ayaten? Dimo pay met ammo nga asikasuen dayta bagim. Kitaem man dayta itsuram. Nagkuttongka. Kamatennakanto ketdin ti aso. Ipagarupna nga skeletonka. Naipamaysa ti orasko kadagiti annakta. Ammom met dayta, saan kadi? Agawidka ketdin. Kayatko met ti agaliwaksay bassit. Amin nga itedmo a kuarta ket agpaay kadagiti ubbing. Awan payen para iti bagik. Ibagam ketdi idiay mangtultulong kenka ta nayonanna ti itulongna kenka. Ditakan. Pinanawannak lattan. Agawidakon, ta amangan no agsangsangit dagiti annakko. Nakasaritam kadin diay maag a tao? Wen, Tatang. Nauman kadakami nga agiina. Kayatna ti agragsak iti sabali a denna. Sadino aya ti ayanna daydiay a sinalbag, ta innak man ikkan iti pagnakmanna? Bay-anyon, Tatang. Narigat a piliten ti maysa a tao no dina kayat. Na, apay, pilitem ngarud ti mayat. Diay madi a ti pilitem. Saan met la a naragsak ti panagdenna ti agasawa no mapilpilitan ti maysa a tao, Tatang. Ay, no makitak laeng daydiay a tao, diak la ammo a sawen. Amangan no makabilko. Inka man ketdi iti asideg ti opisina da Henry. Ta inka kasarita. Na, apay a mapanak pay la idiay? Urayem a sumangpet, samonto ibaga no ania dayta kayatmo nga ibaga. Idi nadamagko a saan nga agaw-awid dita balayda, naammoak nga adda kano sabali a babai iti biagna. Ania? Nakaammoam iti dayta? Saanmo nga am-ammo diay nangibaga ta katrabahuanna. Ay, inka ketdi kasao diay anakmo. Naglukon a tao. Kasano dagiti babassit nga annakda? Ay, ala, inkan, ibagam nga agawid. Siak koma, ngem adda ar-aramidek ket. Ken maysa, amangan no makabilko ti sinalbag. Agsaritata man, sika lalaki. Apay a dika agaw-awid? Apay nga immaykayo ditoy, Nanang? Agawidkayon. Hoy, sika Henry. Ania ti mapan panunotmo? Apay a dimo sangpetan ti pamiliam? Sumangpetakto kadi. Saankay nga um-umay ditoy? Kaano ngarud a sumangpetka? Sumangpetakto a no makalagipak. Ket no saanka a makalagip, saanmon a sangpetan dagiti agiinam, kasta kadi? Didak man riribuken ditoy, nanang. Nakaul-ulimekak ditoy. Umaykayo ketdin manggulgulo. Talaga a nakullaapanen ta panunotmo. Saanen a limpio. Inkay ketdin, ta ni maladawakon. Didakayon. Hoy, agurayka! Kasasaoka pay laeng! Naa, pimmanaw lattan. Dinakon intaltalek diay loko a tao. Imbag man ta immayka ditoy balay. Adda parikutko. Ania kadi ti parikutmo? Ay na, saanka kadi unay nga agkonkonsumision tapno dika darasbo, baket? Kasano koma a diak agkonsumision? Ket sabali metten ti pagaw-awidan ni Henry. Ania? Naituredna a pinanawan dagiti babassit nga annakyo? Idarumo laengen daydiay a lalaki. Nangruna no akto a makitam ida iti babaina. Bay-amon, saankon nga ipilit ti bagik iti tao a saan a mangayat kaniak. Kastoy laengen. Dandanin ag-retire ti kaduami idiay opisina. Ania ngata no ag-apply ka laengen? Amangan no maalaka. Kasano dagiti annakko? Ibagam iti katugangam, ta isuda pay laeng ti mangaw-awir iti annakmo tapno makapagtrabahoka. Mabalinmo met ida nga ikkan iti kuarta tapno maay-ayoda nga agaw-awir. Kaano kadi nga ag-retire ti ibagbagam? Tallo pay a bulan manipud ita. Ikkanka iti paggatangmo iti gatas. Naggapu daytoy iti opisina ti DSWD. Grabeka, pare. Impaypaysom metten ni Carol. Kasano ni misismo? Delikado, pare. Amangan no manayonan manen ti ubing no kadennak manen. Saanmo kadin a sublian ni baketmo? Diak pay maibaga dayta, pare. Ay, kasano no adda mangserpat ken ni baketmo? Nagpintas pay met. Awan mangserpat idiay. Dina pay maasikaso ti bagina. Dimo la ammo, pare. Imbag la ketdin ta adda social worker a mangtultulong kadakuada. Isu a nagasatak pay laeng, pare. Ta addan pagsammakedanna a saan ketdi a siak. Sige, siakon ti mangitultulod iti indayon ni baby ta aglabakan, anakko. Sa pay nagadu dagiti lalabaam. Ala man ngarud, nanang. Immayda intulod ditoy balay, isu nga inawatkon a labaan. Sayang met ti tangdanko. Adda gayam intugotko dita a bassit a bagas. Imbag la nga ilutom a kanenyo. Apay, dinaka kadi inikkan iti igatangmo ti gatas ni Henry? Saan, nanang. Adda pay met bassit a bagasmi dita. Apay a nangalakayo pay laeng? Napan ngamin nagpabayo ni tatangyo. Nangalaak metten a iti inyegko ditoy. Pati kiskisan, ngimmina metten ti singirda gapu iti kinangina ti krudo. Kasano? Ket krudo met ti mangpaandar iti kiskisan, nanang. Mapanak koma agpapukis, ngem nagbayagka met. Apay, napnapanam aya? Napanko ngarud inikkan diay manugangta iti bagas. Nagaw-awirak pay, ta adu ti lalabaanna. Adda intulodda ngamin a labaanna idiay balayda. Makitakto laeng daydiay a Henry. Makitana ti dina pay nakitkita. Ania koma met ngay dayta nga ipakitam? Makakita iti adu a bituen a dina pay nakitkita. Ipaturayko nga aggilap dagiti matana. Ay, isu ngarud a kanayonak a mapan idiay ayanda tapno matulongak diay manugangta a mangawir kadagiti appokota. Uy, mas galanteng sa met diay kabarbaro a mangsirsirpat kenka ngem daydiay a Henry. Wen ngarud, friend. No makitaka napudno daydiay a lalaki, idispatsarko ni Henry. Kasla met laeng iti panangdispatsiak iti kadendenna. Ania pay ngay no di kasta? Awan met ngamin ti adu a magimulak iti daydiay a Henry. Ha? Nagbassit ti sueldona? Sana ket kuna a sumardengka nga agtrabaho? Wen ngarud, a. Diay la ket nagbassit a sueldona ti ikarkaritna. No siak, Diak la ket maanusan ti agkulkulong agmalmalem. Maymayat ditoy trabahota, ta naragragsak. Asino di nakitak a lalaki a kasibsibetna? Naminduan a nakitak daydiay a. Adda karbengak a mangpastrek iti bisitak, ta boarding house-ko daytoy. Sa maysa, saannak pay nga asawa. Ania? Kayatmo a sawen, kaslaak sinantatao ditoy? Adda kenka no ania ti panagkitam dita bagim. Sinalbagka a babai. Ha? Awan karbengam nga agsao iti kasta. Ta dinak asawa, kunak manen. Nakidaguska laeng ditoy. Pinadaguska met. Ngem binulan nga it-itedko ti sueldok kenka. Dawdawatek kadi kenka? Saan kadi a disnudo a sika ti mangmangted kaniak? Ti ammok ket agasawatan. Ti agasawa ket adda prosesona. Adda kadi proseso nga inaramidta? Apay a kasta ti itsuram? Ken apay nga adda bagmo? Papanam? Agyanak pay la ditoy balaymo, pare. Dandanik la makabil ni Carol. Apay a kabilem ti nangisukatam iti asawam? Adda ketdin sabali a mangitultulod kenkuana idiay boarding house-mi. Ania? Ay, sus, kunkunak ngamin kenka. Gargarawna pay laeng ket saan a mapiar. Ket agsublikan ken ni Carmina? Diak pay kayat a manayonan manen ti anakmi. Uray rabrabii a matmaturogak, kapilitan a bumangonak nga agtimpla iti gatas ti ubing. Ania ngay ngarud ket bunga ti arasaasyo? Alangan a dimo itimplaan no mabisin. Uy, mayat ti auram ita, a. Adda kadi rumbeng a maammuak? Naidispatsakon ni Henry. Apay, masiguradom kadi a napudno kenka diay insukatmo kenkuana? Ammom metten. Basta itedna la ketdi kaniak ti sapulna, ayusen para kaniak. Ngem, friend, agnanayonta kadi a kastoy laengen? Kastoy nga? Ania ti kayatmo a sawen? Bumaketta kadi lattan nga awan pamiliata? Ubingta pay, Juana. Saanta pay met a bumaket. Sabagay, mabayag pay met siguro a panawen tapno panunotenta ti maaddaan iti pamilia. Adda nakaibaga kaniak a sabali kano manen ti kadendenna ni Henry. Ay, dimo man ipalpalagip kaniak daydiay a nakurang ti linaon ti utekna. Masuronak laeng. Oh, no makina koma, ket kurang a talaga ti tornilyona. Ay, ngem saan nga agsigsiguro nga agnanayon a naragsak. Dumtengto ti tiempo a dagita a ragsak ket agbalinto a liday. Wen a, adda aya nasayaat nga itden ti madi nga aramid? No kaano a dumteng dayta a tiempo, ti Dios laeng ti makaammo, lakay. Ket sapay la koma ta agnakem. Hoy, friend, addan sa metten sabali a kadendenna ni Henry. Bay-am a. Adda metten sabali a kasukatna iti biagko. Nagdaraskayon a naglinnipat nga agpadpada? Ay, kunak no agsubli iti pamiliana. Ngem saan met gayam. Saan kadi nga imbagam a dinan kayat no mabalin a manayonan pay ti annakda, ta narigat ti agasikaso iti ubing? Kasta met ti imbagana kaniak. Ngem no siak, diak pay la kayat ti aglusiang gapu iti ubing. Uray siak met a. No way. Dayta ket agbalin a lusiang a dina oras. Isu a pinanawan ni Henry ti asawana. Ta lusiang kanon daytoy. Gapu ta ti laeng kano ubing ti ammona nga asikasuen. Adda good news-ko, gayyem. Ag-retire-en diay kunak a kaduami diay opisina. Sikan ti agbalin a clerk. Kaanoak a mangrugi? Kasanon dagiti annakko? Ha? Saanmo pay kadi a nakasarita ti katugangam? Ta isu pay laeng ti mangaywan kadagiti annakmo? Saan pay gayyem. Ti parikut ita ket dagiti aramatek a sumrek. Inanay metten dagiti lupotko idi saanko a naasikaso gapu kadagiti ubbing. Ala, ikkanka iti igatangmo iti lupotmo tapno adda aramatem a kunam. Dika madanagan. Ikkanka iti igatangmo. Agyamanak unay kenka, gayyem. Sika ti intennag ti langit a mangtulong kaniak iti kastoy a kasasaadko. Imbag ta immaykayo ditoy balay, Nanang. Adda ngamin importante a pagsaritaantayo. Ania kadi dayta, Basang? Mangrugiak nga agtrabaho idiay opisina ti DSWD, Nanang. Dakayo pay koma ti mangasikaso kadagiti ubbing, kabayatan ti panagtrabahok. Ha? Trabaho kunam, Basang? Ket no siak met ti agaw-awir no kasdiay a makilabaka? Opisina ti pagtrabahoak, Nanang. Inaldawakto a rummuar. Opisina kunam, Basang? Wen, Nanang. Pangaasiyo, ta mayatkayo koman nga agawir, Nanang. No kasta, siakto ti agaw-awir kadagiti annakmo. Saan a bale. Ikkankayo met iti kuartayo no agsueldoak. Lakay, mayatka kadi a siak kano ti agawir kadagiti appoko ta agtrabaho kano ni Carmina iti opisina? Ay, naggasaten ngay no agtrabaho iti opisina. Ket no nagrigat ita ti sumrek iti opisina? Isu ngarud a damagek no mayatka a siak ti agawir. Ay, ket wen a. Asino koma pay ngay ti mangtulong kenkuana no saan a data? Sabagay. Ngem, lakay, no maammuan ngata ni Henry nga addanton trabaho ni Carmina, agsubli pay ngata iti denna ti pamiliana? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ta serietayo ita a lawas a napauluan Maudi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpakpakaasi ni Carmina ken ni Henry a dina koma ida panawan kadagiti annakda. Ngem bimmato ti puso ni Henry ket pinapanawna ni Carmina. Nakilablabada ngarud ni Carmina tapno adda laeng aramatenda nga agiina. Iti maysa nga aldaw, simmarungkar ni Jess ken ni Carmina. Ket imbagana ken ni Carmina nga agtrabaho laengen daytoy iti opisina kas clerk. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Maudi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Isu ngarud a damagek, lakay, no mayatka a siak kano ti agawir kadagiti appoko ta. Ne, ket asino koma pay ngay ti mangtulong kenkuana no saan a data? Ay, sabagay, no maammuan ngata ni Henry nga addanton trabaho ni Carmina, agsubli pay ngata iti denna ti pamiliana. Diak man ammo iti daydiay a tao. Addan sa kurkurangna. Ta kabaelanna pay a panawan ti pamiliana. Imbag laengen ta adda mangtultulong iti manugangta. Wen ngarud, baket, ay na, kasanon ngay no awan? Di pay ket nakakaasin dagiti annakda. Henry, agyamanak ta nakisinnarakka kaniak. Wen, ta kayatka a makasarita iti usto. Ngem, kunak man no talaga a dinakon kayat, isu nga insinanak. Sika gayam ti ay-ayatek, Henry. Ket sapay la koma ta mapakawannak. Agsubliak kenka. Wen a. Agingga ita, ay-ayatenka met ketdi. Ngem sapay la koma ngarud ta dinakon isuksukat, ha? Ikarik, basta la ket awatennak manen. Sige, Carol. Basta agkarika met a dinakon isuksukat iti sabali. Ania? Makapakatawaka met. Kunak man no dimon kayat daydiay a lalaki, isu a dinispatsarmon a kunam? Wen. Ngem, adayo met gayam a nasaysayaat ni Henry, ngem ti nangisukatak kenkuana. Well, adda kenka dayta. Isu a, pampanunotek a sumapul iti sabali a trabaho. Pumanawakon iti bar a pagtrabtrabahuanta. Kas nakunak, adda kenka dayta. No kasta ti planom, awan maaramidak, friend. Ket sapay la koma ta dika agbiddut iti dayta a desisionmo. Ay, uray siak met ketdi. Kayatko metten ti pumanaw iti bar a pagtrabtrabahuanta. Nay, nasapakansa met unay, anakko. Excitedka a mangopisina? Narigat no maladawak, Nanang. Maymayat met laeng no masapa. Tapno saan a kababain kadagiti kakadua no kua. Ay, wen met ketdi a balasangko. Sapay koma ta mayat dayta nga opisina a sinerrekam. Sapay koma ta nasayaat dagiti makatrabahoak idiay, Nang. Nasingpet met ketdi ni Jess a. Ngem ti parikut, dagiti kakaduana. Sigurado nga adukayo nga empleado idiay. Sige ngaruden, Nanang. Mapanakon ta ni umaldawen. Ala, ta saan pay met a nakariing dagiti ubbing. Amangan no agsasangitda no makitadaka a pumanaw. Nasayaat ta nasapaka a simmangpet. Isurok kenka dagiti ayan dagiti papeles nga isimpam. Ala man ngarud, friend. Saanko nga ammo dagiti pappapeles ken no sadino ti pangikabkabilak. Wen, tapno nalaka a biroken no kasapulan. Awan pay met ti immay kadagiti kakadua a mangopisina. Ah? Nasapata ngamin unay. Inggagarak ti nasapa tapno maisurok kenka dagiti rumbeng nga aramidem. Talaga a sikan ti kasayaatan a gayyem. Sapay koma, ta ikkannaka pay ni Apo ti nasayaat a karadkad tapno adu pay ti matulongam. Ay, wen gayam. Adda itedko kenka. Pagpapintas. Adda pangpapudaw, sabon, kas kada lotion. Nabayagen a diak nagus-usar kadagita manipud naganakak. Diak masango ti agpapintas. Sika met ti masabatko, pare. Apay a kasta metten ti bagim? Marmarba metten. Diak man ammo, pare. Agpadpadoktorak met ngem kastoy met latta nga agkuttongak. Paggigianamon nga ita, manmanoka metten a makita. Inyakarnak met ngaminen iti sigud nga ayanko. Maysaak kadagiti impanda idiay kabarbaro nga opisina ti sanga ti kompania. Saanka kadi pay a nagawid idiay ayan ti pamiliam? Saan pay, pare. Makumikumak pay iti impaannongda kaniak a trabaho. Sa pay mariknak a marigatanak. Agkapsutak metten. Padasem ti agpakita iti espesyalista, pare. Ammom, Mami, imbaga ti kaadalak a nakakita kenka a nagpintaska kano. Imbagam koma a nga uray isu ket napintas met. Ngem damagenda kaniak no asino kano ti dadik. Apay kano a dida makitkita? Uray siak met, anak. Saanko met nga ammo ti ayanna. Diak metten makitkita. Saan kadi a nagpakada kenka sakbay a pimmanaw, Mami? Saan, anak. Pinanawannatayo, ta dina kayat ti agrigat. Agragsak laeng ti kayatna. Naragsaktayo met, Mami. Saantayo met nga agrigrigat. Apay a pinanawannatayo? Ala, intan, apok. Intan idiay pagadalanyo. Napanen ni Mamim idiay trabahona. Wen, Lola. Ni met Lolo ti kadua dagiti addingko, Lola? Ay, wen a, apok. Awan met ti sabali a pangibatianta kadakuada. No maitulodkan idiay pagadalan, agawidak pay, ket umaykanto manen sukonen inton retirayo. Inta ngaruden, Lola. Saankanto a pumampanaw idiay pagadalanyo no awanak pay laeng, wen? Idiay latta ayan ti security guard ti pagyanam, agingga't diak sumangpet. Wen, Lola, urayenkayo agingga iti saankayo a sumangpet. Kasta ti nasingpet nga ubing. Natulnog a kanayon kadagiti amin a maibaga. Naimbag ta addakan, adda papanak, ngem awan met pangibatiak kadagiti ubbing. Sapaem ti sumangpet, ta mapanko met laeng sukonen ni Claire. Ay, wen gayam. Ay na, sapay adda koma papananmi iti kumparek. Ay, kasanon ngay diay ubing no awanka inton madanon ti oras a mapanko panangsukon? Ay, ket awan a. Saanak a makapan iti papananmi. Sayang. Papananyo koma ngamin aya. Inton awan klase dagiti ubbing, sakanto mapan. Ay, kasangay daydiay. Pangngaldaw koma, ta adda kano papanan diay agkasangay iti malem. Ay, awanen a. Saanakon a makapan. Ay, ket ania ngarud ngay? Alangan met a saanko a mapan sukonen diay apom. Ay, adda koma pakikuyoganna ania? Narigat, lakay. Isu nga imbilinko nga urayennak idiay ayan ti security guard, agingga a diak sumangpet. Ne, papanam, pare? Sagkaysa met ti uddangmon. Jesus, nagputtongka payen. Mapanak iti doktor, pare. Adun nga agas ti tinumtumarko, ngem kastoyak latta met. Ngem apay nga agmaymaysaka? Apay a dimo kadua ti live-in partnermo? Isu ti napan nagtrabaho, ta saanak metten a makatrabaho. Nag-leave-ak payen iti trabahok. Ket wen a, ta siempre makitada a saanmo a kabaelan ti agtrabaho, pare. Nalabit a, pare. Mariknak ngamin ket talaga nga agkapsutak. Ala, ala. Kaduaanka man laengen a mapan iti doktor, ta ne, kaasika met. Ala man ngarud, pare. Marigatanakon a talaga. No dadduma ngamin ket saanko a magatang dagiti ipagatangda nga agas. Ta saanak met ngamin nga agsusueldon. Ania ti imbaga ti doktor kenka? Adda kadi pay namnamam? Unay metten ta imbagam nga adda pay namnama. Adda impagatangna manen nga agas. Agas manen? Ay, dandani manen ti panagbabayad iti abang ti kuarto. Awan payen ti LPG. Kasano pay itan? Uray saan pay a gatangen amin a. Gumatangtanto no adda igatang. Awan kadi ti kabagiam a pagpatulongam iti igatang iti agas? Kasano koma ngay? Adayo dagiti kakabagianmi. No da tatang ken nanang, awan met pagsapulanda. Kasano ngaruden? Ket saanka metten a makatrabaho. Parikut ngarud ta saanak a makatrabaho. Nagbassit met ngarud ti tangdanko iti pagtrabtrabahoak ita. Iti pakidadaitak. Bassit laeng ngamin ti agpadait. Adu ngaminen ti ready-made a lupot. Unay metten ti kastoy. Ania ngata no agsubliak iti bar? Mami, adu met ti ginatgatangmo. Adda pay chocolates ken baro a bado ken sapatosmi. Ay, Mami, ania pay ngay dagitoy? Nagsueldoak ngaminen, anak. Inggatangak met ni lolayo iti bestidana. Ta kaasi met a mangaw-awir kadakayo no kasta a mapanak agtrabaho. Adda kadi met para ken ni Lolo? Adda met a, anak. Inggatangak met iti shorts na. Yegyo ngarud, Mami, ta ipanko kadakuada. Adda pay grocery nga itedko kadakuada. Saanmo a maawit. Ay, dakayonto ti mangipan? Umayda met laeng ditoy balay. Ta imbagak nga umayda inton madamdama. Sigurado la ketdi a naragsakda met a kas kadakami kadagiti kakabsatko, Mami. Lola, imbag man ta immaykayo. Adu ti ginatang ni Mami a para kadakayo. Ania? Nay, apay a gimmatang iti adu a kunam? Nagsueldo kano ngamin, Lola. Adda met kano para kadakayo ken ni Lolo. Ayan ngarud ngay ni Mamiyo? Adda idiay kusina, Lola. Madama ti panaglutona. Ania ngay met ti ilutlutona? Imbagak a kayatko ti kare-kare. Isu nga isu ti ilutlutona, Lola. Ay, malagipko la ket ngarud ti rigatna a makilablaba idi babassitkayo, apok. Ita, saanen nga agrigrigat ti inayo. Ania kadi dayta insangpetmo, baket? Ay, groceries man nga inted ni Carmina. Adda pay dusterko ken shortsmo, lakay. Ay, imbag pay diay manugangta, ta ammona ta taliawen. Nasingpet a talaga. Diay ngata ngay anakmo a langgong, ayanna ngata metten? Ay, ket bay-amon a. Nataenganen, dinatan kasapulan. Saanen nga agpakpakita. Saan ngata a mailiw kadata? Ha? Saan sa a mailiw ti tao a nakurang ti panunotna, baket? Ay, no ayanna man ita, sapay koma, ta malagipna met ti agpakita kadata. Dakkelen ti nagbaliwan ti pammagim, gayyem. Sexy ken nagpintaska. Kaskala balasang manen. Unay met a kasla balasangen, gayyem. Ngem, dakkel ti yamanek kenka. Ta no saannak a tinulongan, sigurado a makilablabaak pay laeng ita. Wen gayam, gayyem. Awan kadi pay damagmo ken ni lakaymo? Linipatkon, gayyem. Nagpakpakaasiak idi a dinakami panawan, ngem pinanawannakami latta. Imbagana pay ketdi nga amangan kano no kamatennak ti aso, gapu ta kaslaak kano tulang. Nalabes met daytan. Ngem, anianto ngata ti makunana no makitanaka ita? Saan siguron nga agkurus ti dalanmi, gayyem. Naragsaken iti sidong ti nangisukatanna kadakami, kadagiti annakko. Adda kadi ginatangmo nga agasko? Awan kadin ti agasmo? Awan pay igatangko, ta awan nagpadait iti uniporme. Ay, unay metten ti kastoy. Sapay mariknak ket agkapsutakon. No ngay agawidka laengen kadagiti dadakkelmo. Ngamin, awan pangpaagasko kenka. Nabayag a diak nagpakita kadakuada. Diak ammo no bigbigendak pay. Imposible met dayta. Apay koma a didaka bigbigen? Sigurado a nakapsutdan, ta baket ken lakayda metten. Mami, nagpintaska ita, a. Papanam kadi? Innak makimisa, anak. Kayatmo kadi ti sumurot? Kayatko a, Mami. Nakaturog pay met da adingko. Imbagakon ken ni Nanang nga umayna ida kitaen. Kalpasan ti misa, adda mapanta gatangen idiay tiendaan. Sige, Mami. Kayatko met ti sumurot idiay simbaan. Ala ngarud, tulonganka nga agsukat tapno saanta a maladaw. Sige ngarud, Mami. Nay, papanam a bigbigat? Nagsapakan a rummuar. Awan met klase da Claire. Mapan kano ngarud makimisa diay apom, isuda ken ni Carmina. Nakaturog pay dagiti dua, isu a mapanko met kaduaan. Ay, kasta kadi. Mala, inka ngaruden. Ta siakon ti makaammo a mangidadang iti danum a pagkapek. Addan danum diay termos, nakaidadangakon. Dimo pay mapuotan met ti panangidadangko iti danum. Ha? Mala, inka ngaruden. Amangan no maladaw dagidiay a mapan makimisa. Ala, ditaka ngaruden, ta mapanak metten. Adu ti tao, a. Isu a saanmo nga ik-ikkaten ti imam a kumkumpet kaniak, iganam ti badok no adda gatangek. Wen, Mami, saanak nga umibbet kadakayo. Amangan no diak masiputan, ket mabatika no umibbetka. Carmina, sika kadi daytan? Gino, sika kadi nga agpayso? Kunak no saan a sika itayen ta nagpintaska met ngamin. Asino ta kaduam nga ubing? Ti inauna nga anakmi. Adda metten iti kindergarten ni Claire. Claire, kablaawam ni Titom a Gino. Naimbag a bigatyo, Tito. Kasta met kenka, balasangko. Ay sus, nagpintas daytoy nga ubingen. Immala kenka nga inana. Napintas ni Mami. Saan kadi, Tito? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ni Nana Glory ti nangaw-awir iti annak ni Carmina, ta agtrabahon daytoy iti ayan ni Jess a gayyemna. Iti panaglabas ti panawen, kindergarten ni Claire nga inauna nga anak da Henry ken Carmina. Iti sabali a bangir, nag-leave ni Henry iti trabahona ta marigatan nga agtrabaho gapu iti nadumaduma a sakit a marikriknana. Dina payen magatang dagiti inreseta ti doktor nga agasna. Maum-uma payen ti babai a ka-live-in-na. Iti maysa nga aldaw, nasabat ni Gino da Carmina ken Claire iti tiendaan. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Naimbag a bigatyo, Tito. Kasta met kenka, balasangko. Nagpintas kadi daytoy nga ubingen. Immala iti inana. Napintas ni Mami. Saan kadi, Tito? Wen, balasangko. Talaga a napintas ni Mami. Isu a napintaska met. Adu ti mangibagbaga a talaga a napintas ni Mami, Tito. Banag nga isu ti pudno, saan kadi, basang? Wen, Tito. Saanta met nga ulbod. Saan kadi? Ha? Ita laeng a nagkitakayo, ngem kasla ketdin nagtulagkayo a manglamyong kaniak. Mami, asino kadi daydiay? Kabagiantayo kadi? Ha? Ay, saan, anak. Maysa laeng a gayyem idi ni... Asino ti akingayyem, Mami? Gayyem ti pamiliatayo ti kayatko a sawen, anak. Kasta kadi, Mami? Adda kadi met anakna a kas kaniak, Mami? Ha? Diak ammo, anak. Diak ngamin ammo ti ayan ti balayda. Saanmo nga ammo? Saan kadi a gayyem ti pamiliatayo? Apay ngay a saanmo nga ammo, Mami? Saanak ngamin a mapmapan idiay balayda. Adda ngamin trabahok, saan kadi? Ay, wen gayam, ania? Lola, am-ammoyo kadi ni Tito Gino? Asino dayta a Gino, apo? Ken apay a nadamagmo? Nasabatmi ken ni Mami idiay tiendaan. Imbagana a napintaskami kano ken ni Mami. Ni ngata Gino, agayyem ni Henry? Asino a Henry, Lola? Agam-ammoda kadi ken ni Tito Gino? Ay, saanmi pay gayam a naibagbaga kenka ti nagan ti amam, apok. Henry ti nagan ti amam. Anakko ni Henry. Ay, Henry gayam ti nagan ni Dadik, Lola. Ayanna ngay ita? Ay, saanmi nga ammo, apok. Kailiwko metten a makita no ayanna ita. Nasao met ti anakmo a nakitayo kano ni Gino idiay tiendaan. Pudno kadi, balasangko? Wen, nanang. Adda kadi parikut no nagkitakami? Dimo kadi dinamag no ayan ni Henry? Saan, nanang. Saanak nga interesado no sadino ti ayanna ita. Sigurado a naragsak iti sidong ti nangisukatanna kadakami. Ay, pasensiakan, balasangko, a. Ngem maysaak nga ina. Uray linipatnak ti anakko, anakko latta. Kayatko latta a makita. Ladingitek met, nanang. Maawatankayo. Ngem sapay koma ta maawatandak met. Maawatanka, anakko. Ti asawa ket mabalin latta sukatan. Ngem ti ina, saanto a pulos a mabalin a masukatan. Mami, naibaga kaniak ni Lola a Henry kano ti nagan ti amak. Ha? Kasano a nasaona dayta, anak? Dinamagmo kadi ti nagan ti amam? Nasaok ngamin kenkuana. Ti pannakakitata iti agnagan ken ni Tito Gino. Imbagana a gayyem kano ni Daddy ni Tito Gino. Isu idi ti kanayonna a kakuyog sakbay a pimmanaw. No kasta, nalabit nga ammona ti ayan ni Daddy, Mami. Apay no ammona? Kayatmo kadi ti mapan kenkuana, anak? Dakes kadi, Mami? Saan koma, anakko. Dinak koma met panawan a kas iti inaramidna. Saan, Mami. Saankayo a panawan. Ania ti pampanunotem? Itay pay a madlawko a dika makaidna. Diay man nasao ni Claire nga apoko ta nakitada kano ken ni Carmina ni Gino idiay tiendaan. Ket ania koma no nagkitada? Ania koma ti pakariribukam iti dayta? Dina ngata ammo ti ayan ni Henry. Mano ngaminen a tawen a saan a nagpakpakita diay anakta. Apay, no kadi ammona, mapanka idiay ayanna? Maysaak nga ina, Goryo. Uray imbellengnak ti anakko, saan a mailibak a siak latta ti inana. Inanaka latta ngem linipatannaka metten. Dinaka pay umay kumustaen. Uray linipatnak, ta anakko latta. Uray maammoak la koma no anian ti kasasaadna. Agawidka laengen idiay lugaryo. Barang adda makatulong kenka a gumatang iti agasmo. Ammom met nga awan ti adu a kuartak a paggatangko iti agas. No ammok la koma a kastoy ti mapasamak, diak la koman in-inted amin a kuartak kenkuana. Ania ti itantanamitimmo dita? Ay, madanaganak! Ta amangan no papanawennata ti akimbalay, ta dita nakabaybayad iti abangta. Agpakpakaasika a dinata pay papanawen. Ammona aya met ti mangngaasi daydiay, ket rupat kuarta met. Padasem laeng bareng mayat. Ibagam nga agbayadta inton adda kuartata. Kaano ngay a maaddaanta iti kuarta? Inton lumagto ti mulagatmo? Ay, imbag man ta nakitaka ditoy tiendaan, barok. Apay, nana? Adda kadi masapulyo kaniak? Ay, pangngaasim kadi a. Damagek man no ammom ti ayan ni Henry. Iti naudi a panagkitami, nana, kinaduaak a napan iti doktor ta masakit. Ha? Masakit ti anakko? Ania ti sakitna? Adda diperensia ti barana ken pati kidneyna. Na-UTI sa pay a kunada. Adu ti agas a tumtumarenna, nana. Ay, pagigiananna ngay ngarud, barok? Dayta ti kammalik ta diak metten dinamdamag no pagigiananna, nana. Nayakar ngamin iti trabahona. Aw, apay a kasla darba dayta rupam, ha? Ay. Hay? Dimo kunaen a nadukot ti pakitiendam, isu a nagawidka a kasta dayta rupam? Nagkitakami ken ni Gino idiay tiendaan. Naibagana nga agsaksakit kano ni Henry. Ay, ken no agsaksakit, a di maimbaganto, a. Di mapan nagpadoktor? Kinaduaanna ngarud a napan nagpadoktor, ta maymaysa kano ni Henry a nasabatna a mapan iti ospital. Ne, apay ngay a saan a ti babai a kakabkabalayna ti nangkadua kenkuana? Ania ngay ti ammok? Lakay, kayatko a makita ti anakta. No kayatna ti agpakita kenka, di nasayaat. Ay, ngem no saan, ania ngay ti maaramidam? Ammom kadi, gayyem, kayatnak a sirpaten ti kaopisinaantayo a maysa a balo. Addan annakko, ken adda metten trabahok. Saankon a tarigagayan pay ti makiasawa manen. Ngem adda met karbengam nga agragsak, gayyem. Amangan no imbes a ragsak, ket konsumision ti ipaayna manen iti biagko. Ay na, gayyem. Saan met nga agpapada dagiti lallaki. Adda met dagiti nasingpet wenno nanakman. Diak kayat nga igasanggasat ti masakbayanmi kadagiti annakko, gayyem. Nasingpet met ketdi ni Dick, ta am-ammokon. Idi pay nga agkatrabahuankami. Nasingpet met idi ni Henry. Ngem idi addan anakmi, nagbaliw amin. Mami, awan kadi ti ladawan ni Daddy kenka? Pasensiakan. Ta idi makumikomak a nangas-asikaso kadakayo, diak nakita nga inanay gayamen pati dagiti kawesko, anak. Dinadael ti anay dagiti ladawan, Mami? Wen, diak ninamnama a sinerrek gayam ti anay ti nangikabilak kadagiti ladawan ken kawesko. Makitakto pay ngata ni Daddy, Mami? Saanko nga ammo, anak. Panawen ti makaibaga no agkitakayo pay. Ngem no umay ditoy balaytayo, pastrekenyo kadi, Mami? Adda man damagek, Lola. No ti asawayo ket pinanawannakayo, ket agsubli, awatenyo kadi pay? Ha? Nay, apay a kasta ditam damagem, apok? Dinamagko ngamin ni Mami, ngem dinak met sinungbatan. Apay, mangnamnamaka kadi nga agsubli ni Daddy-yo iti dennayo, apok? Saanko nga ammo, Lola. Ni Mami a, no ania ti kayatna. Ngem no sika, kayatmo kadi a makita ti amam, apok? Saanmo kadi a kailiw? Saanko a kailiw. Ta diak malagip ti rupana, Lola. Ngem no ni Mami ti diak makita iti mabayag, sigurado a mailiwak, Lola. Isu a diak kayat a pumanaw ni Mami. Nay, sabali manen ti diarmo ita a simmangpet a naggapu dita bangir. Ania kadi manen ti pakariribukam? Ammom, lakay, ubing pay ti apokota, ngem adda dagiti maisawangna a kasla nataengan nga agsasao. Ne, ta apay, ania ti imbagana? No kano siak ti tinarayan ti asawana, awatek kadi kano pay no agsubli? Ay, ket naglaka a sungbatan. Apay, no kas pangarigan, panawanka. Ngem Subliankanto met laeng. Dinak kadi awaten? Kasano ngay no sika ti adda iti situasion ni Carmina? Panawannaka iti kangitingitan ti rigat. Awatem kadi no agsubli? Ay, depende iti situasion, a. No ngay agsubli laeng, ngem saan a pudno nga agsubli. Aw. Ha? Ay na, ania ti kayatmo a sawen? Saanka a maaw-awatan, Goryo. No saanmo a kayat ti idardarirag ni Dick a panagayat kenka, kayat kadi a sawen dayta nga ay-ayatem pay laeng ni Henry? Iti napadasak a tuok ken rigat idi pinanawannakami, napunasen ti panagayatko kenkuana. No kasta, saanmon nga awaten no agsubli? Saan siguron. Idi kasapulak unay ti tulongna, di man la naasi kaniak. Dinak pay tinulongan a nangisakad kadagiti ubbing. Ngem kasanon no dagiti naanus a katugangam ti mangkiddaw a pakawanem? Ha? Kiddawenda ngata pay kaniak dayta a banag? Siempre, anakda daydiay. Mabalin a kayatda met nga agtiponkayo manen. Kasano? Ket awan metten panagayatko kenkuana. Saanmo kadin a mapakawan? Nasakit unay ti inaramidna a nangpapanaw kaniak idi innak nagpakpakaasi a dinakam koma panawan. Apok, no umay agpakpakaasi ken dumawat iti pammakawan ni Dadim, pakawanem kadi? Diak ammo, Lola. Ni Mami a ti pagdamaganyo. Ammom, apok, mailiwak unay iti amayo. Kayatko nga agkikitatayo koma manen. Saan ngata a nauyong, Lola? Adda kaadalak a naibagana a nauyong kano ni tatangna. Ha? Apay a nakunana a nauyong, apok? Kanayon kano nga agunget ken agbaut pay kano. Ay, saan ngata a kasdiay ni Daddy, Lola? Panagkunam kadi ket naungetto ni Henry no kadennana manen dagiti annakna. Ay, ania ngay ti ammok dita? Saanko met a tengngel ti panunot ni Henry. Manon a tawen a saan a nagpakita. Amangan pay no nablon a ti utekna. Adaya met mablo nga utek. Apay, tulang a mablo wenno mables? Ay, ket kastan a, kasla nablo. Ta saan a husto ti panagandarna no makina koma. No tubo koma, ay ket napilko. Isu a saan a husto ti panagayos ti danum iti unegna. Ngem mabalin pay met a maatur no kunam a napilko. Mabalin met nga isubli, saan aya? Hehe. Adda met tubo a no nalabes a napilko, saanmo isubli, ad-adda a matukkol. No ngay kasdiay ti anakmo. Apok, adda pagsaritaanta, ngem duata laeng, wen? Adda met da adingko, Lola. Saan a bali, ta dida maawatan ti ibagak kenka, apok. Ania kadi daydiay, Lola? Ay-aywem ni Mamim a pakawanenna ni Dadim no agawid ditoy, wen? Ania? Ay-aywek ni Mami? No ngay dina kayat, Lola. Apay, Lola, no agsubli ni Daddy, matulonganna ngata ni Mami? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Maudi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, rinaem ni Gino ti kinapintas da Carmina ken Claire idi nagsasabatda iti tiendaan. Naibaga met ni Claire ken ni lolana a Glory ti maipapan ken ni Gino. Dita, napanunot ni Nana Glory a kayatna nga agtipon koma manen da Henry ken Carmina. Iti sabali a bangir, agrigrigat da Henry ken Carol, ket dida payen mabayadan ti abang ti kuarto nga ab-abanganda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Maudi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Lola, ania kadi daydiay? Ay-aywem ni Mamim, apok, a pakawanenna ni Dadim no agawid ditoy, wen? Ania? Ay-aywek ni Mami? No ngay dina kayat, Lola? Apay, no agawid ni Daddy, matulonganna ngata ni Mami? Ay, mabalin, balasangko. Maymayat met laeng a no kompleto ti pamiliayo. Ngem nabayag metten nga awan ni Daddy. Ket kinabaelan met ni Mami, Lola. Diperensia laeng di adda makuna a katakunaynayna, balasangko. Diak ammo a ken ni Mami, Lola. Ibagayonto laengen kenkuana. Ay na, Henry! Makaungeten diay umay agsingsingir iti abang toy kuarto. Awan pagbayadko, ta awan ngaruden ti kuartata. Ania ngay ti maaramidanta? No awan pay met ngarud pagbayadta. No inur-urnongmo koma ti in-intedko kenka a sueldok. Ania? Nabaybayagen daydi, a. Ita, isingirmo ti nalpasmon nga inted? Ha? Mano met laeng ngay daydiay? Kinnantan! Naigatangta iti kinnanta. Apay a sapulem pay laeng? Lipatemon ti imbagak. Malagipko laeng idi makatrabahoak pay. Saanta a lumangan a mangan ken makabayadta idi ti abang. Maymayat pay no agawidka laengen idiay balayyo. Ay, innak met agtrabaho. Pumanawka a kastoyko. Awan pay agasko. Ket, ania ngay ngarud? Bantayanka? Saanak a doktor tapno matulonganka. Ken awan met ngarud kuartata nga igatangko iti agas. Ken agyamanka, ta dika pinanawan nga uray kasta ti kasasaadmo. Ikarigatak ti mapan idiay ili. Bareng adda makitak nga am-ammok a pagpatulongak. Awan ngaminen agasko. Kasano no awan tumarek? Agpaspasarakak. Bareng mairana nga adda makitak nga am-ammok. Ti lalaki a nakatugaw iti sango ti parmasia, nagkuttong ken kasla kakabsat, a. Kasla, asitgak man. Pare. Henry. Agyamanak ta nairana a nagkitata ditoy. Ania ti naduktalan pay ti doktor a sakitmo? Pirmi met a nagkuttongkan. HIV ken adda spot B ti bara gapu iti laingko kano nga agsigarilio, pare. Ti sigarilio ti nangted iti sakitmo iti bara, pare. Di met agsusukot a babbai ti nakaalaam iti HIV. Imbag no saan a pati daytay kadendenam ket adda met HIV-nan. Awan papananna no di pati kadendennak ket maakarak met, pare. Awan kadi pay sintomas a nariknana? Kasla adda ngarud. Ngem dina ammo nga adda sakitko nga HIV. Ti ammona, ket daytoy laeng barak, pare. Carmina, Kitaem ti naikabil a sabong ken chocolates iti lamisaanmo. Ha? Asino ti nangikabil gayyem? Naimas la ketdi dagidiay a chocolates. Inka ketdi kitaen no asino ti nangted, ta ikkannak man met iti ramanak. Ikkanka no para kaniak ti sabong ken chocolates. Amangan no imbatida laeng iti lamisaanko, ngem saan a para kaniak gayyem. Para kenka daydiay. Apay ngarud nga ikabilda pay laeng iti lamisaanmo no saan a para kenka? Naggapu ngata ken ni Manong Dick daydiay? Adda kadi pay sabali a sutormo? Apay nga ibagak ngay gayyem? Abakmo pay ti balasang. Mano dagiti agar-arem kenka, ngem kunam met a dimon kayat ti makiasawa pay. Ay, nagrigat dayta a sakitmon. Masapul ti kanayon nga agas. Sa pay nagngingina met ti maysa a klase. Daytoy saan ti kunada nga apagdarikmat a ragsak, ngem agnanayon a rigat. Kasla kastan a, pare. Narigat gayam ti sakit nga itden ti agsusukat a babbai iti biag. Saan pay a naan-anayam a agasen. Makaginawaak laeng no agagasak, ngem ammok kumarkaro daytoy a sakit. Nagrigaten aya. Isu nga siak, pare, ipamaysak ti asawak. Diak kayat ti maitulad kenka. No mabalin la koma, sublien ti panawen, pare. Malagipmo kadi ni Carmina? Adda ipadamagko kenka. Sigurado a masdaawka. Mami, ania kadi dagita? Chocolate sa met. Wen, anak, ngem ne, saanyo a labsen ti mangan a, tapno saan nga agsakit ti ngipenyo. Ikkantayo met da Nanang ken Tatang. Naimas dagitoy a, Mami. Nangalaanyo kadi kadagitoy? Insagutda kaniak idiay opisina, anak. Imbag man, ta sagsagutandakayo a kanayon iti chocolates. Mami, apay a sagutandakayo ket saan pay met a Christmas wenno birthday-yo? Ha? Ay, kua, nakalagipda la siguro a nangisagut kadagita, anak. Naakaranak sa metten iti sakitmo. Ay, apay ngay? Madmadi metten ti riknak. Nagpakitaka kadin iti doktor? Awan pagbayadko. Ken no agpa-check up-ak man, awan paggatang iti agas. Sabagay, uray agpa-check up ka, no awan met laeng igatang iti agas, awan met lat serbina. Ay, amangan no naakaranakon kenka. No agtultuloy ti kastoy a madi a marikriknak, agawidak laengen idiay lugarmi, ta agpatulongak kadagiti kakabagiak. Ket kasta koma met ti aramidem. Agsina kadin ti dalanta? Ania koma pay ngay? Malas sa met ti pannakidennak kenka. Ta kastoy metten ti mapaspasamak. Nagpintas metten dayta sabong iti lamisaan, apok. Insagutda ken ni Mami, Lola. Adda pay adu a chocolates, a? Adda met kano kukuayo, kuna ni Mami. Insagutda ken ni Mamim, kunam. Apay, adda kadin mangserserpat kenkuana? Ha? Ania a mangserserpat, Lola? Saankayo a maawatan. Kayat kadi ni Mamim ti mangserserpat kenkuana, apok? Ania ngarud ti mangserserpat, Lola? Ay, dayta ikua. Ay, bay-am no dimo pay maawatan, apok. Ngem ibagam ken ni Mamim a saan a makias-asawa iti sabali. Ngem saanmo nga ibagbaga nga imbagak, wen? No damagenna ngay no asino ti nangibaga. Apay a saanko nga ibaga ngay a dakayo ti nangibaga, Ha? Lola? Kua, ay, lipatemon ti imbagak, apok. Ay, saan koma a makias-asawa iti sabali ni Carmina. Daytoy met a Henry, dina inaramat ti utekna. Ammom, lakay, sinagutanda ketdin iti sabong ken tsokolate ni Carmina. Ket no apay no sinagutanda? Ay, karbenganna met dayta. Saan laeng a diay langgong nga anakmo ti adda riknana. Ngem nagkallaysada ken ni Henry. Saan a mabalin a makiasawa iti sabali. Basol dayta. Koma no nasayaat ni Henry kenkuana. Saan met ta tinarayanna idi babassit pay ti annakda. Langgong ketdi a talaga. Ngem no adda remedio a maatur pay ti amin, apay ketdin a saan? Kayatko nga agsinnublianda, lakay. Ay, awan lat ammok. Iti daydiay a kinapintas ken kinatalged ti trabaho ni Carmina, hey, patiem nga agsagmak pay iti tao a nangpasakit iti riknana. Ha? Uray siak met a, no kasta ti inaramidna kaniak, pagan-anok ngay, hay? Gumatangak iti materiales a para balay, ta dakayo man ti mangidaulo a mangkita kadagiti trabahador, Tang. Mabiit a malpas no adu ti trabahador. Apay, nakaurnongkan iti pagbalayyo, Basang? Wen, Tatang. Isarunok nga iyurnongan ti panagadal dagiti annakko. Ay, ngem no kunam nga adu ti trabahador a kayatmo, ay, dakkel la ketdi ti magastom a para iti tangdanda. Isaganaak, Tatang. Kayatko ngamin a malpas a dagus. Ala ngarud, ta mangkitaak iti kakaduak a mason. Bantayak ida, tapno saan a sinsinan ti panagtrabahoda. Agyamanak, Tatang. Sigurado nga inton dumadakkel dagiti annakko ket kayatda a saggaysada iti kuarto. Ay ket nasayaat a. Saganaamon, bayat a saanda pay nga agkolehio. Wen ngarud, Tatang. Sigurado a dakkelto ti magasto. Awan ita ni Henry. Napananna ngata? Inkarigatanna siguro ti napan nagwatwat a nagna. Darasek ti pumanaw. Amangan no umay manen ti akinbalay ditoy boarding house. Kartingak nga alaen dagiti kawesko. Ikargak iti dakkel a maleta ket pumanawakon. Makaammo metten ni Henry iti biagna. Ay, 2 a bulanen a dikam nakabaybayad iti abang. Apay a kastoy ditoy kuarto? Awan dagiti dadduma nga alikamen. Kitaak man iti badbado ni Carol. Awan ti dakkel a maletana iti sirok ti kama. Kitaak ti kabinet. Awan dagiti kawesna. No kasta, pinanawannakon. Ita pay ta kastoyen ti kasasaadko. Isu met ti panangpanawna kaniak. No maibusko dayta sangkabassit a bagas ken noodles, awanen pagtaraonko. Sa ket bassiten ti agasko. Saanakto payen a kanayon nga agtumar. Ta no maibus, ad-addan a marigatanak. Sa pay awan igatangko. Asidegakon iti lugarmi. Agyamanak. Makaawidak met laengen. Ti laeng sueldok a nagdait ti pinagpletek a nagawid. Agawidto met siguro daydiay a Henry. Inakarannak sa met iti sakitna. No ania man ti sakitna. Talaga a mariknak a madi ti bagik. Isu a masapul nga innakto agpakita iti doktor. Mayat nga agpayso ti napanunot ni Carmina nga adu ti trabahador tapno daras a malpas ti balay nga ipaaramidna. Narigat ti kanayon nga agluto iti kanen ti trabahador. Napanunotna met a padakkelen toy sigud a balayda. Wen a, ay ngem diay kurang ti panunotna nga anakmo. Ditay ammo no sadino a paset ti lubong ti ayanna. Ay, kumusta ngata metten? Adda ngatan sabali a putotna? Ay, diak man ammo. Ngem uray kasdiay laeng daydiay a tao, saan latta a maliklikan a lagipen. Ay na, ania met ngatan aya ti kasasaad ti loko? Kasta ti nagannak, lakay. Uray lipaten ti annak, malagip latta ida. Sika met dayta, Carmina. Apo, talaga a madlaw nga asensadokan a. Pumimpintaska latta. Ammokon a napintasak. Isu nga uray saanmo nga ibaga. Uray saanmo gayam a damagen. Ipadamagko kenka ti maipapan ken ni Henry. Saanak nga interesado. Naragsak siguro iti sidong ti babaina. Dina pay malagip a purruakan dagiti annakmi. Agmaymaysa itan a, ta pinanawanan ti kalib-inna. Makabirok manen iti kasukatna. Dayta met ti paglainganna. O sige a, agdardarasak. Adda ngamin papanak. Talaga a saanen nga interesado ken ni Henry. Piman met ni Pare Henry. Gapu iti kinamanagbay-bay-ana, immadayon ti rikna ti pamiliana kenkuana. Madi gayam a talaga no baybay-am ti pamilia. Nagbiiten ti inaramidyo a balay da Carmina, lakay. Wen a. Ngem dakkel met ti gastos ni Carmina iti tangdan. Ta adu met ngarud ti tinangdananna a trabahador. Nalabit a nabiit a nakaurnong iti kuarta, ta awan pay pagad-adalenna. Ni laeng Claire, ngem kinder pay laeng met. Ay, ngem nupay kasta, ammom kadi, dinamagko no nangalaanna iti dadduma a kuartana. Ta dakkel ti impaaramidna a balay. Nangalaanna kano ngay? Adda kano inted ti inana a kadaanan nga alahas. Inlakona, ket innayonna a pinagbalay. Ay, sabagay, no siak a maysa, maymayat ti balay ngem alahas. Ay, kas koma iti ikaw. Ay, into pay ket no sinipnotda, ket isu pay a nakarsangan ti lapayagna. Ay, ket wen a, kasla ken ni Ditas idi napan idiay Manila. Hey! Sinipnotda ti ikawna idiay Divisoria, ay ket, ay sus, narsang ti lapayagna. Ay, wen nga agpayso. Saan aya nga impanda pay iti doktor, ta dinaitda ti narsang a lapayagna? Kasapulak ti kaduak, ta marigatanakon. Agawidak san, ta nainnak dumawat iti pammakawan. Bareng adda gumatang iti agasko. Kumusta ngatan da Carmina kadagiti tallo nga annakko? Da tatang ken nanang, kumustada ngata met? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, Isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kasapulak ti kaduak, ta marikkatanakon. Agawidak laengen. Innak dumawat iti pammakawan. Bareng adda gumatang iti agasko. Kumusta ngata itan da Carmina ken dagiti tallo nga annakko? Da tatang ken nanang, kumustada met ngatan? Pare Henry, madlaw nga kakabsatka. Unay ket akuttongmon. Apay, papanam? Inayadak ti makna mapan idiay paradahan ti jeep, pare. Sa pay, mano laeng ti kuartak. Imbag ta adda naidulinko gayam idi iti daan a walletko. Ita laeng a nasarakak. Pagplitek nga agawid. Kaduankan. Ngem, idiay laengen asideg ti balayyo. Ta adda met la emergency a papanak. Impan ngamin ni baketko ti anakmi idiay ospital, pare. Itulodnak laeng idiay paradahan, pare. Kabaelak ti agawid idiay balay. Sige, pasensiakan a, ta ni, mapanak idiay ospital. Agkurigor ngamin diay anakmi. Agkumbulsion kanon, isu nga intarayda idiay ospital. Imbag ta makawayaskan a mapan idiay pagadalan, apok. Saan a kas idi a masapul nga itulod ken sukonenka idiay pagadalanyo. Adda ngaminen kadkaduak nga agaw-awid, Lola. Wen, saankayo pay ngamin nga agam-ammo idi. Isu nga ita laeng nga agkuyogkayo. Dakkelak ngaminen, Lola. Saanen a masapul nga itulod ken sukonendak. Ta ammok metten ti dalan a mapan idiay school. Ala, mapanka ngaruden, apok. Kapampanaw met ni Mamim, ta sabali met ti dalanna a mapan iti opisinada. Mayat koma a no agkarruba ti pagadalan ken ti opisina da Mami, tapno kanayonkami nga agkuyog, Lola. Asino ngata ti akinbalay iti kaarruba da Tatang? Dakkel met. Ngem iti met sigud a nagtakderan ti balaymi, pimmanaw kadi da Carmina ken dagiti annakmi? Ne, sino ti kasla eskeleton a kumitkita iti balay da Carmina? Ne, ne, ne. Timmaliawen. Ha? Ha? Henry! Agpayso kadi ti makitak? Ay, sika kadi dayta, Henry! Wen, Tatang. Umayak man. Ay, Apo Dios a manangngaasi, aya. Ay, kaska met la eskeleton a namagmagna. Ay, nakabutbuteng talaga, ma. Ay, ay, imbag pay ti bangkay a kitaen. Ta saan nga agkutkuti, ngem ti sika. Mabisinak. Agkapsutak, Tatang. Mabalin kadi a tulongandak nga umuneg? Ala, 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 ala. Ala, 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 umayka, umayka, umayka. Atibayanka nga umuneg. Ala, agtugawka bassit. Ta innak mangibaga ti dabangir iti makan. Awan ngamin makan ditoy. Impakankon iti aso ti nabati nga innapoy. Akinbalay dita, Tatang? Ay, ni Carmina. Ay, ngem awan ita. Napan idiay trabahona idiay opisina. Ala, ditakan. Ala man ngarud, Tatang. Nakapsutak ken mabisinak unay. Ay, ay na. Ay, mangalaka iti innapoy ken masida, ta adda skeleton. Sasawem met nga skeleton. Saan kadi a kalkalpasmo a nangan? Ay, ni Henry! Addan, ngem kasla skeleton, mabisin kano. Ania? Addan ni Henry? Wen, isu ngarud a darsem, bareng masambutmo pay idiay balay. Ay na, kasla magsatan ti angesna iti panagkitak kenkuana. Ala ngarud ta nakaturog pay dagiti ubbing. Bagkatakon tay kaldero ken kaserola tapno mabiitak. Ala, umunaakon idiay balay, ta kasaok man ti lukaw. Ala ta sumarunoak metten. Sige, umun-unakan. Ay, unay metten ti itsuraem, anakko. Ala, manganka, ta agsasaritatayonto no malpaska a mangan. Agyamanak, nanang. Manganak. Ta mabisinak unay. Ne, ne, ne. Ay, inayadem met a ti mangan. Amangan no maltotanka ket ngarud. Agurayka ta mangalak iti danum a pagbulonmo. Ala, adda ita ti danum. Inayadem ti mangan, anakko. Ayan kadi dagiti ubbing, nanang? Nakaturog pay dagiti dua. Napan met idiay pagadalan ni Claire. Apay aya a dimo ida pinaspasiar, anakko? Ken ania kadi ti sakitmo? Apay a kasta ti itsuraem? Adda ispat ti barak ken adda HIV, nanang. Ay na, delikado met gayam ti sakitmo, anakko. Amangan no maakaram dagiti ubbing. Hello. Asino kadi daytoy? Sinalbagka! Babawikon a nakidenna kenka. No apay ngamin a nagsubliak pay la kenka. Adda met gayam HIV ken asmam. Ken no ania pay dita a sakit, naakaranak pay. Nagpakitaka kadin iti doktor? Wen a. Kunak no gaggangay laeng ti sakitmo. Saan met gayam. Kasano pay itan? Agpadatan nga adda sakitna a narigat a maagasan. Awan mabalinta. Agbabawiak met, ngem naladawen ti amin. Maladingitanak unay iti kastoy a naduktalak. No saan koma a gapu iti kinababairok, naliklikan daytoy a pasamak. Talaga nga agbabbabawiak. No apay ngamin a nagsubliak pay la kenka. Ngem kasano ita daytoyen? Saanen a maibabawi ti amin. Carol. Nangngegko ti saritaanyo iti babai a kinasaritam iti telepono. Masiguradok a maysa daydiay kadagiti nagluklukuam. Wen, Tatang. Agpadakamin nga addaan iti sakit. Hey, no saan a ti laeng pagragsakan ti bagiyo ti pinanunotyo, naliklikanyo koma dayta. Dakkel ti babawik, Tatang, ngem naladawen ti amin. Saanen a maisubli ti napalabas. No koma dimngegka iti inam, idi immaynaka kinasarita nga agawidkan, ngem saan met, ta isu met ti pinaawidmo. Uray ti asawam, nagpakpakaasi, ngem ania ti inaramidmo? Kasla nabaliktad ti pasamak, Tatang. Isu ita ti nasalun-at ti bagina. Nakaluklukmegen. Idinto ta siak, pirmi ti kuttongkon. Apay nga agsangsangitka, anak? Ania ti napasamak? Napan da Lola dita balayda. Sumurotak koma. Ngem adda nakitak nga al-alia. Al-alia? Adda aya met al-alia? Nakitak, Mami. Kasasao da Lolo ken Lola. Imposible a kasasaoda ti al-alia. Uray inkayo kitaen a. Adda al-alia idiay balayda. Umayka. Inta man kitaen ti ibagbagam nga al-alia. Umayak man. Ayan ti kuna ni Claire nga al-alia ditoy balayyo? Ay, umunegka, anakko. Awan al-alia ditoy. Carmina. Ha? Kabutbutengka nga agpayso. Isu a kabutengnaka ti anakko. Awan met ubing nga immay ditoy. Agsangsangit a nadanonko. Pirmi a butengna. Sige, innak kitaen ti anakko. Amangan no ania pay ti mapasamak kenkuana. Mami, nakitam kadi ti al-alia? Saan nga al-alia daydiay, anak. Kimmuttong laeng, ta adda siguro sakitna. Anak ni lolam daydiay. Diak kayat a makita, Mami. Kabutbuteng ti langana. Kasla skeleton. Apay metten a kasdiay ti nagpanagan ni Henry? Henry? Kunam, Mami? Saan kadi a Henry ti nagan ti amak? Saanka kadi a mailiw kenkuana? Saan, anak. Uray siak, kabutengko met nga asitgan. Iti kasdiay a kasasaadna, adda la ketdi sakitna. Amangan no makaakar pay. Uray siak, Mami. Kabutengko, ta kasla skeleton. Pimmanaw ni Carmina. Madlaw nga awan a pulos panangipategnan kenka, anakko. Kasano met ngamin? Kasta metten ti itsuram, nakabutbutengka. Dinak ngata mapakawan, Tatang, Nanang. Nagpintasen ni Carmina. Apay, maituredmo pay ti dumawat iti pammakawan? Idinto ta inabandonam ida, numanon a tawen. Bareng mapakawannak, Tatang. Ammok, nagkurangak iti pamiliak. Ay na. Ita pay a dikan makabael, samo ibaga dayta. Panagkita ket adu ti virus dita bagim. Wen ngarud, Tatang. Talaga nga adunsan ti virus ditoy bagik iti panagrik. Ay na, delikado ngarud, anakko. Amangan no makaakar met dayta sakitmo. Ania kadi dagiti agasmo a dimo pay nagatang a kunam? Adda ti resita dita bagko, Nanang. Linanglanganak ti nagtumar, ta awan ngamin igatangko. Imbag a no adda pay kuarta ni Carmina, ket kalkalpasna nga inted ti tangdan dagiti nagtrabaho iti balayna. Nangalana kadi iti pinagbalayna, Nanang? Inurnongna ti sueldona iti sumagmamano a tawen. Makaanay-aya, ket dakkel met ti pinaaramidna. Adda kano inted ti inana a kadaanan nga alahas. Inlakona, ket innayonna a pinagbalay tapno adda kano pagyanan dagiti annakyo. Kasta kadi? Ammona nga insaganaan ti masakbayan dagiti annakyo. No koma kasta met ti inaramidmo, adayo koma a naidalitka. Innak agkiddaw kenkuana iti pammakawan. Rumbeng laeng, ta saan a sinsinan ti inaramidmo. Apay a dika rumrummuar, anak? Addaka met laeng ditoy uneg. Kabutengko ngamin diay eskeleton, Mami. Nakabutbuteng ti itsurana. Mapanak ita idiay opisina. Saankayo pay nga umas-asideg, ta amangan no maakarankayo iti sakitna. Kanayon nga aguyek. Wen, Mami. Diak kayat ti aguyek. Amangan no agbalinak met a kasla kenkuana. Kasla eskeleton. Saanka unay nga agbutbuteng, anakko. Dinaka an-anuen. Saanyo nga asitgan tapno saankayo a maakaran. Agawidka ngarud a dagus inton malem a, Mami. Amangan ngamin no umay ditoy. Wen, anak. Basta saanka nga agbutbuteng. Dinaka an-anuen. Apok, apay a dika rumrummuar dita kuartom? Dimo kadi kayat a makita ni Dadim? Kabutengko, Lola. Awan kadi pay ni Mami? Awan pay. Dika koma agbutbuteng ken ni Dadim, apok. Adda sakitna, isu a kasdiay ti itsurana. Basta diak kayat a makita, Lola. Saanyo koma a paum-umayen ditoy balay. Pangaasiyo. Ay na, wen, saanka nga agbutbuteng, ta saanko a paumayen ditoy. Promise yo a, Lola. Saanyo a paumayen ditoy. Wen, apok, promise. Naggapuak dita bangir. Agkulkulong ni Claire iti kuartona, ta kabutengnaka a makita. Pati annakko, kabutengdak payen. Saanka pay nga agpakpakita, ta kaasida met. Nangruna ni Claire, kasta unay ti butengna. Bareng sumayaat ti riknak ken pumintas ti pammagik. Ta kompleto metten ti agasko, Nanang. Agyamanka a ta nasingpet ni Carmina. Inikkannak iti inggatangko iti agas. Ngem, saankayo pay met a nagsango a nagsarita. Padasek a kasarita inton sumangpet, Nanang. Ngem kabutengnaka dagiti annakyo. Saan met a kayat ni Carmina ti umay ditoy balay. Padaanak dita sideg ti kurbaan, Nanang. Agsaokami, ta agkiddawak iti pammakawan kenkuana. Mabiit man laeng, Carmina. Ha? Agsaritata koma. Ania koma ti pagsaritaanta? Dinak asitgan. Napateg ti annakko, ket amangan no maakarankami iti virusmo. Pakawanennak, Carmina. Napakawankan. Ngem dinakami koma asitgan kadagiti annakko. Delikado ti virus nga adda kenka. Agbabbabawiak. Ngem naladawen ti amin. Pati dagiti annakko, kabutengdak. Pati sika nga asawak, kabutengnak payen. Ladingitek. Tumulongak iti agasmo. Ngem napateg kaniak ti salun-atmi nga agiina. Dinakam koma as-asitgan. Talaga a maudi ti babawi. Daytoyen ti bunga ti kinadakesko nga ama ken asawa. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi ti Babawi. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Emily Calica, Randy Castro, Roger Ramirez, Joseph Binawe, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 18, bersikulo 12. Saan a maraem ti maysa a tao no saan a napakumbaba. Ti natangsit a tao agturong iti pannakadadael. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sir Alvin, adtoyen ti folder a sapsapulem. Idissok ditoy lamisaanmo. Agyamanak, Lorna. Sige, sir. Ah, mabiit laeng. Nagmeriendaka kadin? Ay, saan, sir. Saanak pay a mabisin. Napan nagmerienda amin a nakakaduam. Sika laengen ti saan. Saanak a mabisin, sir. Ken nagadu pay ti nasken nga aramidek. Umayka, mapanta idiay kantin. Agmeriendata. Ha? Ne, saanen, sir. Dika agdanag. Ilibreka. Nakababain, sir. Siak a maysa laeng a gagangay nga empleado. Makisango iti boss ko. Ania koma ti dakesna? Ala, rummuartan. Ibusem dayta juice mo. Ken ibusenta daytoy sandwich. Sige, sir. Nagadu daytoy inordermo a para kaniak. Mabsogak la ketdi iti husto. Amangan no saanakton a makapag-lunch. Saan man a. Ag-lunch kanto latta. Agyamanak manen a, sir. O sige, agmeriendatan. Kabayatan ti panagsarsaritata. Uy, kitaem ni Lorna. Kaduana ni Sir Alvin. Ania ti kayat a sawen daytoy? Isudan? Ha? Saan a mabalin. Ti awanan bain a Lorna. Kabarbaro pay laeng nga empleado, ngem kunam lan asino a makisango ken ni Sir Alvin iti merienda. Apay, agimonka? Saan nga isu ti maikari ken ni Alvin, no di ket siak. Ngem, dinaka met inaw-awis ni Sir Alvin a nagmerienda, nga uray iti naminsan laeng. Okay lang. Isu ngarud nga ar-aramidek ti amin a kabaelak tapno mapasayaatko ti trabahok. Iti kasta, mapansinnak met. Ay na, Wendy, sumardengkan nga agpantasia. Saannaka a type ni Sir Alvin, isu a saannaka a pampansinen. Daydiay a Lorna, isu ti karibalko? Ay, saan a mabalin. Adayo a napimpintasak. Agpadakayo a napintas. Ala ketdin, ibusentan ti meriendata, ta agsublitan iti trabahota. Laglagipem a kanayon tay nagiinnadalantayo itay iti Bible study ditoy balay, Lorna. A ti napakumbaba, nasayaat ti pagbanaganna. Wen, nanang, kanayonko a laglagipen dayta. Agpakumbabaka latta idiay opisinayo. Saanka a mangpasakit tapno saandaka met a saktan, anakko. Wen, nanang, saanko a malipatan dagita a balakadyo kaniak. Nangruna pay, ta ulit-ulitenyo met iti inaldaw. Aha. Ay, kasta aya. Ay, ulit-ulitek gayam. Wen, nanang. O, ala, intay maturogen. Good night. Good night, anak. Kape ken sandwich para kenka, Sir Alvin. Adtoy, o. Agyamanak. Saanak pay ngamin a nagarmusar. Isu a dimmagasak iti kape ken sandwich. Nalagipka, isu nga inlakamanka. Agyamanak, ngem saanko man a nasken. Ala ketdin, sir. Agkapeka pay. O sige, panawanka. Manipud ita, agpapansinak ken ni sir. Kayatko a maibaw-ing kaniak ti atensionna ken ni Lorna. Ne, adda met kape ken tinapay dita lamisaanmo, Sir Alvin. Kukuamon. Ania? Gumatangka iti dimo met kanen? Saanko a ginatang dayta. Inted ni Wendy. Ah, kasta? Sabagay, mabisinakon. Isu a siakon ti mangkape ken mangan iti sandwich. Wen, kukuamon. Ay na. Ay, Sir Alvin, dika kadi makadlaw? Iti ania? Ni Wendy, aggusto kenka. Sika talaga. No ania la ditan ti madmadlawmo? Ah? Ala ketdin. Alaemon dayta kape ken sandwich, ta inkan idiay lamisaanmo. Sige. Danilo, ag-lunch tayo a tallo kada Lorna, a? Amangan no adda manen papanam. Ah? Ay, sige, sir. Sige, ah. Libre, kunam man. Hoy, Lorna! No agtrabahoka, sayaatem, a. Kitaem man dayta impaaramidko kenka. Nagadu ti kammali. Ha? In-double check ko, Miss Wendy. Ket awan met ti kammali. Ania nga awan? Ulitem nga i-check. Sige. Ha? Saanka a rummuar nga ag-lunch agingga a dimo malpas. Ha? Nangngegmo ti imbagak? Wen, Miss Wendy. Sir Alvin, saan kano a sumurot ni Lorna nga ag-lunch. Adda kano ipapaaramid ni Miss Wendy kenkuana. Ket nasken kano a malpasna. Ania? Bilin kano ni Miss Wendy, saan kano a mapan ag-lunch agingga a malpasna. Ne, nagulpiten ni Wendy no kasta. Ay, kasdiay a talaga ni Miss Wendy. Natangig. Kunam lan adda pagkaritna. Ngem padak met ngarud nga awan pagkaritna. O, sige. Mapankan idiay kantin. Ta agorderka iti kanentayo a tallo. Ammom metten ti kayatko a taraon, isun ti orderem. Wen, sir. Ne, nag-take out ka iti makan, Danilo? Apay a dimo kadua ni Sir Alvin? Idiay kamin opisina a mangan. Isu nga imbaonnak nga ag-take out. Kasta? Tallo kami kada Lorna a mangan. Ha? Talaga? Wen. Sige ah. Innakon. Ta amangan no mabisinen dagiti dua. Ay na, marurudak a talaga ken ni Lorna. Ania ti nakita ni Sir Alvin kenkuana? Ay, awanmon, Wendy. Mas kaykayatna ni Lorna. Sumardengkan! Ala ketdin, mangantan. Ipasupotmo dagita makan. Ta idiay ta opisina a mangan. Sumangota kada Sir Alvin. Ay, sika laengen no kayatmo. Sige. Ngem siak, manganak ditoy. Ha, mabainak la ketdi a sumango kada Sir Alvin. In-double check ko a naimbag ti impaaramid kaniak ni Miss Wendy. Ngem awan met nakitak a kammali. Damagemto a, no ania ti kammali iti inaramidmo. Kasta ti aramidek. No ipapilitna latta nga adda kammali. Ala, mangantayon. No aniaman ti parikut, sulbarenyo. Diak kayat nga adda diyo pakikinnaawatan. Wen, sir. Miss Wendy, adtoyen ti impaaramidmo. In-double check ko ket awan makitak a kammali. Adtoy, idissok iti lamisaanmo. Ha? Imbarsakmo ti folder, Miss Wendy? Kusokuson a. Sige. Ulitem nga aramiden. Ania kadi ti parikutmo, Miss Wendy? Ti trabahom a, wardi-wardi. Kabarbaroka pay la ditoy. Isu a nasken a sayaatem ti trabahom. Dika aginlalaing nga ammom ti amin, nga uray agdadamoka pay laeng. Awan nakitak a kammali iti impaaramidmo, Miss Wendy. Ulitem nga aramiden. Ta no saan, makadanon daytoy iti akinkukua iti daytoy a kompania, ket maikkatka. Wen, madam, nabayagakon iti daytoy a kompaniayo. Isu a patienyo koma ti imbagak. Diak kayat ti ma-stress, Wendy. Urnosenyo dayta. Sige, madam. Siakon ti makaammo iti kabarbaro nga empleado. Ay, nalastog ngamin unay. Kabarbaro pay laeng, ngem kunam lan nalaing la unayen. Ken maysa, natangsit, madam. Awan panagpakumbaba kenkuana. Masdaawak no apay a nakastrek ditoy kompaniayo. Saanmo nga ibaga dagita kaniak. Inka urnosen no aniaman dagiti saan a maiparbeng. Wen, madam. Adda kadi ibagayo kaniak, Mama? Immay ni Wendy ditoy opisinак, ket diak magustuan ti indanonna maipapan iti kabarbaro nga empleado. Apay kano? Sikan ti makaammo iti dayta a banag. No kasapulan nga ikkatem dayta kabarbaro nga empleado, aramidem. Basta saan la ketdi a mariribuk dagiti tao. Siakon ti makaammo iti dayta, Mama. Ay na, Wendy, sobra ti inaramidmo ken ni Lorna. Awan met kano kammali ti impaaramidmo kenkuana, ngem apay nga impaulitmo manen? Gapu ta kusokuso ti inaramidna. Wen a, ta imbarsakmo. Nasken a sayaatenna ti trabahona. Nabaybayagakon ditoy a kompania. Isu nga ammok ti ar-aramidek. Ay na, Wendy. Adda panagimonmo ken ni Lorna, isu a kasta ti ugalim kenkuana. Ha, amangan no madaksanka dita. Apay koma a madaksanak? Mas patiennak ni Madam Salvacion, ti akinkukua iti kompania. Ngamin, nabayagakon ditoy. Imposible met a ni Lorna a kabarbaro ti mas patienda. Ala, makaammoka. Ngem palagipanka laeng, Wendy. Dika ag-pride la unay. Nasaysayaat latta ti napakumbaba. Ay na, nabayagakon iti daytoy a kompania, kunak manen. Isu a saan a siak ti agpakumbaba, no di ket daydiay a Lorna. Adtoyen ti impaalam a danum nga inumem, Miss Wendy. Adtoy. Ah! Imbuongmo ti baso, Miss Wendy? Ah! Ah! Annayko! Nasugatan ti dakulapko iti riduma ti baso. Lorna! Ha? Nasugat ti dakulapmo? Naigamak ngamin ti riduma, sir. Wendy, nakitak ti napasamak. Induronmo ni Lorna. Kua, sir, diak inggagara. Danilo. Apay, sir? Diak kayaten a makita ti panagruprupa ni Wendy. Diak kayaten nga agsubli pay ditoy kompania. Matungpal, sir. Saan, Sir Alvin. Please, diak inggagara. Pinalpaliiwka, Wendy. Saanka a nasayaat nga ehemplo ditoy kompania. Danilo, asikasuem ti pannakaikkatna. Areglado, sir. Dayta, nagasakon ti sugat iti dakulapmo. Pasensiakan, Sir Alvin. Ni Miss Wendy, diak ammo no ania ti basolko kenkuana, ta nadagsen ti riknana kaniak. Kasla dina kayat ti kaaddak ditoy. Awanen ti pagdanagam, ta saanen nga agsubli ni Wendy ditoy. Ipamuspusak ti dinan panagsubli. Diak magustuan ti kastoy nga ar-aramidenna kenka. Sir, amangan no mabalin nga ikkanyo iti maikadua a gundaway. Kaasi met no maikkat iti trabahona. Kaasiam pay laeng nga uray dakes ti ar-aramidenna kenka? Bareng saannan nga uliten ti inaramidna, sir. Saanen. Sabagay, sipud pay, adun ti reklamo maipapan kenkuana. Ngem daytoy itan ti kagrabian. Gapu ta imbuongna ti baso nga inyawatmo kenkuana. Gapu kaniak, naikkaten ni Wendy. Kasanon ti trabahona, sir? Adu ti nasasayaat nga empleado a mangaramid iti trabahona. Kas koma kenka. Ha? Manipud ita, sikan ti sumukat kenkuana. Awan kadin nalipatam, Wendy. Saankanto ngaminen a makastrek ditoy, ta dinakanton pastreken ti guardia. Awanen. Buisit a talaga daydiay a Lorna. Isu ti malas iti biagko. Dimo sawen ti kasta, Wendy. Ngamin, sika met laeng ti akimbasol no apay a maikkatka. Agnes. Dimo kabaelan da sir a kalabanen. Nasingpetda iti empleadoda. Ngem, no dakes ti ugalim kas empleado, maminpinsan nga ikkatendaka. Nagmalas metten. Ket no addanto mastrekam a sabali, nasaysayaat no agpakumbabakan. Dika agbalin a natangsit. Iti kasta, saankanto manen a maikkat. Kumusta ni Lorna, Alvin? Awan parikut kenkuana, Mama. Sipud naikkat ni Wendy, awan metten ti nagbalin a parikut dagiti empleado. Kinapudnona, idi adda pay laeng ni Wendy, addan mangmangngegko a parikut iti ugalina. Ngem binaybay-ak laeng, gapu ta saan met a mainaig iti trabahona. Ket kumusta dagiti empleado? Awan parikut, Mama. Ania ti panagkunam ken ni Lorna? Nasayaat ti ugalina, Mama. Napakumbaba, ken ammona nga irespeto ti padana nga empleado. Nasayaat ngarud ta saan nga isu ti naikkat. Wen, Mama, ta kas kenkuana nga empleado ti maikari ditoy kompaniatayo. Ti natangsit ken dina ammo ti agpakumbaba ket naikay ti oportunidad kenkuana. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo, Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Filipos Kapitulo 4, bersikulo 19. Ngem ti Dios ti mangpunno kadagiti amin a kasapulanyo gapu iti kinabaknang ken dayagna babaen ken ni Cristo Jesus. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sidaan pay man, nanang. Naimas toy sidaantayo. Kua, Daniel, anak. Agin-inayadka laeng a mangan, ha? Ken inutentayo ti sidaen. Tapno adda sidaentayo inton malem. Kayatmo kadi ti saan nga agsida inton rabii, ha? Ngem, nanang, mabisinak pay. Kayatko pay ti mangan. Isigim manen ta kinarawetmo nga ubingka. Sige, ading. Alaem daytoy sidakon. Saan a bali kaniak, uray sabaw laeng umanayen. Ha? Agyamanak, Manang Ella. Ruamemto met ngamin ta adingmo, Ella. Okay laeng, nanang. O sige, alaemon toy sidak, ading. Ala, bay-anyo, annakko. Ta inton adda manen aramidenmi a balay wenno building, naimasto manen ti sidaentayo. Kaanonto pay, Simon? Nabayagkan a nabakante. Amangan no tumangadtayonton iti barsanga sakbay a mapasamak dayta. Nasakit ti panagsasao ni Olivia. Masairak kas ama. Tunggal madi ti saritana. Diosko, tulongannakami kadi a. Ikkannak koma met iti pagtrabahoak. Iti kasta, maisabet dagiti kasapulanmi iti inaldaw. Nangruna ita ket ngimmato amin a gagatangen. Dinakami koma baybay-an, Diosko. Imbagam a dinakami baybay-an. Isu a mamati ken agtalekak kenka. Ella, sadino ti ayanmo? Apay kadi, nanang? Nakitam kadi ni tatangmo? Ay, saan, nanang. Agar-aramidak ngamin iti assignment ko dita siled. Makapasuron ta, ma'am. No saan a mulengleng, saan koma a kastoy ti rigat ti biagtayo ita. Maawatak ni tatang, nanang. Nalpas met ngamin ti inaramiddan a balay. Idi pay ngamin nga ibagbagak nga agabroad laengen. Ta no panagkarpintero laeng ti namnamaenna, awan ti mapasamak. Diak met kayat nga umadayo ni tatang. Ania? Ammom kadi ti sasawem? Kaykayatko a kaduatayo ni tatang, ngem ti umadayo. Ania? Ay na, immalakan sa met iti kinaawan panunot di amam. Good morning, Simon. Kumustakan? Kua, Sir Ruben, nasayaat latta. Saannak nga awagan iti sir. Brother kunam lattan. Kababain met a, sir. Empleadokayo diay munisipio. Basta awagannak lattan iti Brother Ruben. Ay, wen gayam. Di met karpinteroka? Wen, sir. Este, Brother Ruben. Kasta, ah. Ay, awan kadi obram ita? Awan ngarud, brother. Bakanteak ita. Naperdi ngamin ti bobeda ti simbaanmi. Ket no kayatmo, sikan ti agtrabaho. Ah? Ay, kayatko a, brother. Wen, kayatko. Ibagayo no kaanoak a mangrugi. Adda ita, asidegen a maluto ti balatong a sidaenmi. Nanang, adda ibagak. Saannak man nga isturbuen, sika Daniel. Madama ti panaglutok iti sidaentayo. Kua, Nanang, makapangpanganak iti barbecue. Ania? Nalabsak ngamin idiay kanto ti aglaklako iti barbecue. Naggatang dagiti kakaduak a naggapu eskuelaan, Nanang. Ket ita? Ikkannak man met iti igatangko, ta innak man met gumatang. Na, naglaingkan nga ubing? Saan a siak ti rengrengem. Panawannak man ditoy. Nanang, kayatko laeng met ti gumatang iti barbecue. Diay amam ti dawatam, saan a siak. Panawannak kunak ne. Dandani met gayam malpas ti obrayo, Brother Simon. Wen, brother. Ta tallokami a nagobra. Nagpintas ti pakabuklan ti uneg ti simbaan. Ita pay laeng. Wen, brother. Nagpintas ngamin dagiti materiales nga inorderyo a pangbubida. Hustoka, brother. Napagtutulaganmi a napintas a klase ti maaramid a bubida ti simbaan. Gapu ta balay ti Dios daytoy, ket nasken a napintas ken natibker. Saan a madadael iti anay, uray no agbayag pay. Wen, brother. Ket ita met laeng nga aldaw, malpasmi amin dagitoyen. Ay na, dakkel ti pagyamanak kenka, Brother Simon. Nalaingka a talaga a karpentero. Namasterkon daytoy a trabahok. Gapu ta nabayag metten a trabahok daytoy, brother. Nasayaat met ta nakaumayka ita a kasangayko, Ruben. Wen, Madam Carmi, inawisnakami met amin ni Mayor. Banag a pagyamanak met iti kaanakak, ta saannak a pinaay. Naragragsak ngamin no adu ti tao a dumar-ay iti kasangayko. Kasla ngarud saan a kasangay daytoy a pasken, Madam. Kasla metten fiesta. Kasta ti kayatko, Ruben. Ti adu ti dumar-ay iti kasangayko. Ay, wen gayam, Madam. Madamansa met ti paaramidmo iti rest house-mo idiay barrio. Wen, Ruben. Family rest house-minto daydiay. Agkasapulanka kadi pay iti karpentero, Madam? Adda irekomendak kenka. Ay, wen, adu pay a tao ti kasapulak. Ket ammok a no sika ti nagrekomenda, awan parikut. Agyamanak iti panagtalekmo, Madam. Paumayekto lattan ditoy balayyo. Iti kasta, makasaritayo iti nasayaat. Agbagtitka kadin, Simon? Apay a dimo innala ti sueldom? Simbaan ngamin daydiay, Olivia. Isu nga offeringko lattan a ti panagobrak idiay. Ania? Apay, adu aya ti kuartam ta libre lattan ti serbisiom iti daydiay a simbaan? Saan a kasta. Ngem ketdi, balay ti Dios daydiay. Uray pay! O ita, ania, ngangatayon gapu iti kasta nga inaramidmo? Saan a bale, a. Adu met ti groceries nga inted ni Sir Ruben a kaarrubatayo. Isun ti innalak. Ay, bay-amon daydiay, baket. Parabur pay nga ad-adu ti sumangbay. Awan ti parabur ta dimo met awaten. Aginlalaingka, kunam la no asinoka a santo, ta dimo ket innalan ti bayad ti nagbannogam. Pwe! Nakarubuatakon, Manang Ella. Mapantan. Alaemon dagitoy biskuit ken juice ta balonmo. Ha? Awan kadi kuarta, Manang? Awan, adingko. Uray siak, kasta met laeng ti balonko. No apay met ngamin a saan nga innala ni Tatang ti sueldona? Saanmo met laeng a maawatan ta ubingka pay. Maawatak, Manang. Nalaingakto pay. Kastoy, Daniel. Inlibre ni Tatang ti panagubrana iti simbaan. Ta panagyamanna iti Dios daydiay iti kinaimbagna kadatayo. Naimbag kadi kadatayo ti Dios, Manang? Ket awan met kuartatayo. Umapalak ngarud kadagiti kaklasek. Nagadu ti balonda iti inaldaw. Ala, inta ketdin ageskuela. Itulodka pay. Ne, dakayo met gayam, sir. Addaytaka manen, Brother Simon. Sir manen. Kua, brother. Ania kadi ti maipaayko? Ay, umunegka gayam. Ay, saanen. Immayak. Ta itedko daytoy 1 kilo a bangus. Ken 1 kilo met a karnet baboy. Ha? Inlak-amkayon itay nagpalengkeak. Ay, kua, sir. Ay, este, brother. Nakababain sa met. Apay ngay? Alaem ketdin. Maysaka a naparabur a kaarruba. Isu a maayatanak met kenka. Agyamanak ngarud, Brother Ruben. Awan met la ngamin sidaenmi ita. Kasta a ti brother. Narigat met no pabainannak pay. Bassit la a banag met dayta. Ah? Ay, dakkel a banag daytoyen, brother. Kababain pay ketdi ken ni misisyo. Kinapudnona, isu pay ketdi ti nangbilin kaniak tapno iyegko ditoy. Ania? Talaga a nasayaat ti panagpuspusoyo nga agasawa, brother. Hello, Madam Carmi. Nakaawagkayo met. Wen, Ruben. Naisturboka kadi? Saan met, madam. Break time mi ita ditoy opisina. Timing ngarud ti yaawagko kenka. Apay, madam? Adda kadi parikut? Awan met ketdi, Ruben. Kayatko la ti agdamag maipapan ken ni Simon. Ne, apay, madam? Adda kadi parikut iti trabahona? Awan. Kinapudnona, kayatko ti agyaman kenka. Ne, ta apay met, madam? Gapu ta nagaget ken napintas ti trabahona. Nasayaat ngarud, madam. Saanak a nagbiddut a nangirekomenda kenkuana. Gapu ta ammok ti klase ti trabahona. Mano kadi ti anak ni Simon? Tallo, madam. 2 tawen pay la diay maikatlo. Apay kadi a damdamagenyo? Kua, awan. Saanko pay a maibaga ita. Ngem ibagakto met la kenka. Kasta kadi, madam. Ne, karnemo ta iw-iwaem, Simon. Ken adda pay bangus. Saanmo pay met a sueldo ita? Kua, baket? Inted ni Sir Ruben a kaarruba. Ania? Ket imbag man ta innalam. Mabainak koma ngarud, Olivia. Nasayaat ngarud ta innalam, ta awan sidaentayo ita. Diak koma kayat itay, ngem ipilitna met. Ay, unaykan, Simon. Kurang pay dayta intedda a bayad ti saanmo idi nga innala a sueldom. Unaykan aya, Olivia. Apay kadi a kasta ti panagpampanunotmo? Gapu ta mabuisitak met iti panagug-ugalim. Wen, mabuisitak la unay. Ala, agpilikan iti kayatmo a pantalon ken t-shirtmo, Daniel. Agpayso kadi, nanang? Igatangannak iti baro a badok ita. Wen, agpilika ngaruden. Uray sika met, Ella. Agpilika metten iti kayatmo. Amangan met no maibus a dagus ti kuartatayo, nanang. Nagbonus ni tatangyo ta nalpasdan ti balay ni Madam Carmi. Saan met gayam a naimot daydiay a baket. No kasta, nanang, adu ti kuartatayo ita? Ta ngiwatmo, Daniel. Ala, agpilika ketdin. Uray dua a pares. Yes, nanang. Pati sapatos koma pay. Uy, sumubsobrakan a, ading. Laglagipem. Igatangantayo pay ni adingta. Kasta metten ken ni tatang. Kayatko met ngarud, manang, a barbaro amin a suotko inton sumrekak no Lunes. Sige. Agpilika ngaruden iti sapatosmo, Daniel. Ha? Agyamanak, nanang. Koma, kastoy a kanayon. Uy, saanka unay a natagari, ading. Ha? Kababain kadagiti tattao ditoy mall. Ania kadi ti gagarayo, Madam Carmi? Adda kadi nagbasolan ti asawak? Awan ti nagbasolanna, Olivia. Kinapudnona, ti asawam ti kapintasan iti record kadagiti amin a nagtrabaho iti rest house mi. Ay, kua, madam. Agpapadakami met a nagtrabaho. Saan a pudno dayta, Simon. Rineviewk amin ti CCTV. Nakitak a talaga ti kalidad ti trabahom. Uray awan ti mangbambantay kadakayo, agtrabtrabahoka latta. Kua ngamin, madam. No trabaho, trabaho laeng kaniak. Apay, madam, adda kadi manen ipatrabahoyo ken ni Simon? No ita, awan pay. Ngem nakaumayak, ta itedko ti regalo ni Simon. Ania a regalo, madam? Wen nga agpayso, madam. Nagdakkel la ngaruden ti bonusko iti panagtrabahok iti balayyo iti las-ud ti dua a bulan. Oh, adtoy. Awatem daytoy susi, Simon. Ha? Apay daytoy a susi, madam? Susi ti balay dayta. Regalok kadakayo iti pamiliam. Ha? Pudno kadi daytoy, madam? Saanak kadi nga agtagtagainep laeng? Pudno. Nasao ni Ruben nga agab-abangkayo ditoy. Ngem, dakkel unay daytoy a banag, madam. Ay na, agyamankami unay iti kinadakkel ti pusoyo, madam. Gapu dayta iti kinasayaat ti asawam, Olivia. Mapagtalkan ken naparabur a tao. Isu a deserve na ti maikkan iti parabur. Yehey! Nagpintas ti balaytayon! Wen nga agpayso, Tatang. Nagpintas ti balaytayo. Fully furnished. Sa ket, addatayo pay iti maysa a subdivision. Uray siak, annakko. Kasla saanak pay la a mamati a balaytayo daytoy maysa a unit ita. Ket agab-abangtayo laeng idi. Gapu ta nakita ni Madam Carmi ti kinasayaatyo, Tatang. Nagmulakayo, ket ita, nagapitkayo met iti parabur. Talaga a nasayaat ken naparabur met laeng ni Doña Carmi, Ella. Dakkel met laeng ti pabor ni Manong Ruben a kaarrubatayo. Isu ti rangtay tapno maam-ammok ni Madam Carmi. Wen, Tatang, dakkel a parabur daytoy kadatayo. Ay, tallo pay ti siled toy balaytayo. Saggaysatayo ngarud iti siled a, Manang Ella. Wen a, sabalinto ti kuartomon. Kasla saanak pay la a mamati a nagpintas ti balaytayo, Simon. Kastaak met, Olivia. Diak masbaalan ti ragsakko. Agyamantayo unay iti Dios, ta isu ti nangidalan tapno maaddaantayo iti kabukbukodantayo a balay. Wen, Simon, agyamantayo iti Namarsua. Diak pulos ninamnama a maparaburantayo iti napintas a balay. Ti Dios saanna a baybay-an dagiti annakna. Ituloytayo ti agtalek ken kumamang kenkuana. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Marilyn Masedman. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.